Ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau dip ka hai nong dim le sa. Ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau dip ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna hun tui lua, a kum penpen tua hun tui, ei le ka innkuan. Siaksian Khawmpi le Sialtui Tua lo e le a zenzen in ah delegate meeting consultation le siam na pi kia sun kimangngilh dena sia ka ba dan hun zat khopna hi. Form zong. Nei le. Pai le. Khat, lai mai ngana a nuai a lungdamna cihna. Zing ciang mission hunah, mission hong huh, tamzaw deuh teng manbawng hong pia nuam ung inah, tua hi lai-ah theikhol inah zing ciang a om lote zong a sang ding. Bawng kong piak nop uh, Nuam Ngaih Lian, Nuam Bawinu, Ciau. Nang bekin na na ciamteh. Nang Zamang PAG teng nih le a lang, Leven Vung Kap teng khat, Thang Sian Tuang pen, Vung Kap maw teng khat ai dia. Thang Sian Tuang pen, Ciau, Bulfek Upa Tuang pen teng khat. Siama Zam Ngaih Hau, EWM makainu, kha khat teng thum ta hong piaksak. Tua zong i sung lut napi hi na a nuai-ah pawlpi le mimal pan hong huhte hi a, mission nipi a hong kingahte hi lo hi cih tua. Zing ciangin ah tua hun om ding ahih teh, lai bel huai kimangngilh thei ahih manin ah na man kim lo. I sumte, i lai-a i sumte khong zong, a man zong om dia, man khol lo zong a kipel zong om mai thei ding. Tuate khempeuh tu ciang puak siamsiam i manin. 2025 February kha 21 ni-in ah Sialtui khua leitangah, Tedim gam bup Section khawmpi pawi le Silver Jubilee 25 cinna ko teng in ah, hih khuangal Chusubai ah hong muak in ah, leng nadingte zong in ah, et su in ah ko teng a na om hi ung ei. In ah Pasian thupha sang khawm ding in ah Sialtui khua nong pai ziahziah nang un ah hong zawn ung ei. I love Sialtui. Na sia lua ei, na sia lua ei. Ka mangte kong na sa khoi ziahziah ei. Pa Khual zong nung zei za ei. Ei, nakpi tak thupi ei te. Sanggam RC pawlpi special a ka muan ka zat ngiat uh hi ei. Nasemte vive hi ei te. Nangmah kha sem lo khan pau pau. A bel cit teng a, til cit teng a, ka te hi ei. Laitak hi ei. Nasemte kisei mahmah hi. Zi kum 25 cin Silver Jubilee pawipi a kikham tukum hi. Sial sa si pian, sial tui, sial sa ye. Sial tui, sial tui. Lim tui. Amah a sum mual a hau mang nungak kul ta dih hi maw. Pai sing a pai peuhmah. Biakinn ah an kinesei tai manin ah, biakinn ah manlang a nong paina mun ah, hih lai panin ah zahtakna lianpi tawh i kitangko hi. Mualphual biakinn an nehna phual nong zonna mun ah zahtakna. Siapa nung pai lungdamte nung ei, ko teng kidai. Semte zong ne ta. Kei ka beh suk laitak sia. Khawmpi, Pathian khawmpi cici nuam ei. Tuni kei an vak ni hi na, voksa, bawngsa ni ziang ei. Lungdam ei, lungdam ei. Mina tunin i biak Pasian a nungta Pasian phat khawm ziazia ni kiang. Halleluiah. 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 Lawm Topan nang aw tektek sa nuam hi na ci lai diau. Amen. Sai na kipian la shalom na kici bo mi nih peuhmah. I biak Pasian pen Jehovah Shalom, eite nopna Pasian hi. Amen. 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 Khatvei tua la i sak ma-in a awng kha le la phot dih ni. Halleluiah. Pasian in na aw za nuam hi, na aw tektek, na aw tektek za nuam hi. Khat, nih, thum. Kei a ding bangteng sangin na manpha. Topa Jesu nei ka hauhna, ka hauhna pen hi. Amen. Hiai khovel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, Topa Jesu nei kei a ding a. Amen. Topa Jesu, kipahtakin Topa phat le. Sangin na manpha. Topa Jesu nei ka hauhna, ka hauhna pen na hi. Mihai bang lel in hong sim ta leh zong, Topa na khempeuh kicing hi. Halleluiah. Tua Jesu sungah na khempeuh kicing hi. Amen. Jesu hangin vantung damna. Vantung damna kei sung hong guai. Vantung hauhna, vantung hauhna kei sung hong guai. Vantung daihna, vantung daihna kei sung hong guai. Vantung damna, vantung damna kei sung hong guai. Amen, amen. Jesu sungah na khempeuh hoih hi. A hoih lote zong hoih hi. Biaknate kong lui khawm uh Topa Pasian aw. Amen. Topa thupha pia hen aw. Eite hong ompih Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. Tuni section khawmpi 48 veina sima Topa phat inga bia inga hong pai i section gam sung pan ahi zongin ah, mun tuam gam tuam pan ahi zong, sak pan khang pan ahi zongin ah hong kikaituah a, hih Sialtui khua leitang hong sik a, Pasian thupha hong puak ngiat Pasian mi siangthote Jesu min tawh vei khat khut le cin hong muak ing ei. Khut beng in hong ziahziah ni ei. Halleluiah. Pasian phatkhopnate ahi zongin Sialtui AG kum 25 cin Silver Jubilee ah Pasian phat thei ing in ah, Pasian pahtawi thei ing in ah, hih lai mun nong pai khak manin ah mi hampha na hi hi. A mun a mual, biakna, khawlna, an nek tui dawn, tui zat, zan puante lem lo hi. Ahi hang na thuak zahzah Topa'n thupha hong pia hi. Amen. Amen. Eite tawh hong omkhawm Pasian hi. Na sem peuh a kicing a bawl Pasian hi. Zan puan lem lote tungsilh tawh lukhu tawh na lum mai un. Ka takpi Jesu min tawh hong thum ing. A thuak kingin na kiging un. Lock up sungah zong zan nih zan thum kingiak a, kisi tuan lo ahih manin Topa tawh a lungkhawm in na kingaihsun un. Ka lungtang ah tu pen mang thei lo ahih manin ah, tha hong pia teh, hihna bang a kipak hi hang. Topa sungah hong makaihpih section EP te ahi zongin, worship team, music phuaih ahi zongin ah, video ngaihsak, Sia Hau Thang ahi zongin ah, worship hong back up sak sia siamahte ahi zongin ah, nakpi takin ah lungdamna hong ko ing ei. ZYA lam panin ah tawmkhat hong zasak le in ah, zinpi ahihna tawh kidui in ah, zunek an nek ing a kipua om pianin tute zong kiman zeuhzeuh in ah, tua pawi hun sung zaw deuh i vekin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Zindawnna la hong sa tawng ei, ka ngah lai uh hiam maw? Pai vong uai a nen a sin maw? Seksian gam sung u le nau, nang bang nong dam uh hia? Nang hing na sin uh, aw lungtung khawm ding hi. Hemawh ding hai bang a ka, mai mi hong suansuan uh. Mai thau zat suan hong en uh, gam sung u le nau. Jubilee le i seksian khawmpi tuang hong tung ta e, tun tuang in bel khawmpi. Sian min phat sai la oi khawm te hi u le nau. Sian sung in a tawh, a bang hi khawm khawmpi. Jubilee le i seksian khawmpi tuang hong tung ta e, tun tuang in bel khawmpi. Sian min phat sai la oi khawm te hi u le nau. Sian sung in a tawh, a bang hi khawm khawmpi. Tui bang tung hi, Khazih gam zai semsem. Jubilee le i seksian khawmpi tuang hong tung ta e, tun tuang in bel khawmpi. Sian min phat sai la oi khawm te hi u le nau. Sian sung in a tawh, a bang hi khawm khawmpi. Tui bang tung hi, Khazih gam zai semsem hi. Khazih gam zai semsem hi. Lungdam ei le. A khuakhua panin ah hong pai zinte maimuakna khua sawm, khua sawm, khua sawm ta in ah hong sam ning. Na din kawmkawm un ah. Anlang AG, Buanli AG, na ding suak vo. Bukphil AG, Bethany Lawibual AG, Bumzang AG, Dimlo AG, Dampi AG, Dimpi AG, Phunom Dimzang AG, Faltang AG, Gamlai AG, Gamlai Ul AG, Gamlai Bangin ka na mawk vo. Hong sim lai ning ei. Heile AG, Kaptel AG, Keizang, Khuadai, Laitui, Lailui, Lezang, Lomzang, Lunmual, Laibung, Mawngken, New Mawngken, Mualbem, New Lianna le Ngalbual AG khua sawm le khua nga na muak vo. Ngennung AG, Gosing AG, Pakzang AG, Pangsak, Pangzang, Phaileng, Phaiza, Phunum, Pimpi, Ngente, Rihkhuadal, Saizang, Sakollam, Seizang, Sialtui inntek teng. Sim lai ni ngei le. Singlei AG, Sozang AG, Suangpi AG, Suangzang, Suangsang Ul AG, na ding vo, na ding vo. Suangsang New AG, Suangzang AG, Emmanuel Suangzang AG, Talek AG, Taklam, Thalmual New, Thangnuai, Thangzang, Tongsial, Tualmu, Tuicilh. Ding vo, ding vo, khut beng vo, khut beng vo. Hong sim lai lui, Tuicilh lui, Tuilang, Tuisanzang, Tuitangzang, Tuipi, Tuivial, Tuithang, Tungzang, Valvum, Vangteh, Vutbuak, Zangtui, Zung, New Eden, Pengkawn, Tedim, Tuangdung, Leilum. Khut beng ni e. Vanglian, Topa Pasian min thangtuam tung ta hen. Halleluiah. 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 Nuam mahmah hang ei guai. Tuni-a zani ta leh tuni-a hong tung thu mimal kim khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai leh zani-in ah honpi khat na gen khin ung in, ahi zongin tuni-in ah a za nai lo zin thak om ahih manin ah, mipite hong tung ahih manin ah, tu tunga crusade speaker pa pen i siapa Sia C.K. Khai hi. A lamdang takin Pasian mizat ei Zomi sungah, ei Kawlgam sungah le leitung bup Zomite lakah a lamdang takin Topa'n i siapa hong lamsangsak hi. Halleluiah. Ama tungtawnin zong khamangthang tampi takte in Jesu Khrist Honpa Topa in sangin Jesu khep hong zuan uh hi. A pa mahmah zong Sia Khup Khen cih pen kote tawh hun tampi, kum tampi tung hih Tedim section sungah EP hi khawm in ah kithuah khawm hi ung. Hun sung khempeuh ah om, hun lai omte ah sumpi dong den ding cih thu hi ding hi. Tuni ta ding tua teng hi phot ding hi. Lungdam ei, Topa minthanna hi ta hen. Taka a kidong sumpi biakpiakna teng inntek huhna in kikoih ding hi. Sumpi dong ding mission teng hong kithawi hen la, sumpite apna Mualbem siapa Sia Suan in apna hong neihsak in, worship ten ah la hong telsak un ci kizasak. Kha le thu ngen to ngei. Topa Pasian, Tedim section khawmpi tuni zan nitak hun nuam takin nong sawhpih khit ciang, tuni tak a vei nihna hun nong pia, hun manpha nong ngahsak manin Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Hong kihel nang hong bia na tate tungah a zah 60, a zah 100 in thupha le khua nong piaksak ta in. Na khut sungah hong apin Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh, a vanglian kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Na thuphate sim dih in, khat khit khat ngaihsun dih ve. Pasian in na tampi hong pia na thei ve le. Na nek ding le na piak ding zong hong sik lailai ahi ve. Pia in mi nuamsa na hi lam. lungsim om ding hi. Pia in, pia in na lungdam, na lungdam ding hi. Kong duhsak thau hun sung. Na sum om na hun ah na lungsim om ding hi. Pia in, pia in na lungdam, na lungdam ding hi. Pia in hong dim ding hi. Halleluiah. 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 Tuni takin ah Pasian min phat thei dingin cidamna hong pia in ah hun hoih hun pha sungah hong khai biak Pasian in minthanna tang masa ta hen. A kicing Topa in ah phat den ning cih tawh Topa min phatna hong nei ning. Vanglian Topa phat ning, a hoih Topa phat ning, a kicing hong hehpihna phat ning. Cimawh cih theih hun in, keng thei nopsak hun in, a kicing Topa hoihna phat den ning. Vanglian Topa phat ning, a hoih Topa phat ning, a kicing hong hehpihna phat ning. Cimawh cih theih hun in, keng thei nopsak hun in, a kicing Topa hoihna phat den ning. Hongkum Topa Pasian, tua lungdam ko biakna tawh an phatna lam ai pi sasa hi. A kong tung Topa hoihna kicing hi. A minthanna CK Khai a mucil tanteng khut lam sin vua le a mucil panteng lungdam lua a tamzaw nong mu man un ah. Ok, tua le ciang lawh a mu ngei teng khut lam sin vua le ciang lawh a lai sai. Khia vua le, khia vua le. Tuni takin a Topa kammal thu thum mah genna nei ni, tua tak ciangin ah kihapna nei khawm ziahziah ding. I lawp hia? I lawp takpi hia? Ngaihsak lai vo, AG khawmpi ahi aw. I lawp hia? Ngaih lo lua AG khawmpi buang dingin i lawp hiam? A lawp taktak teng khat vei awng lai sin vua le. Ok, ok. Tua sangin a lawp zaw teng dingto lai sin vua le. Ka lai sai ding, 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 taka ding lo, ding, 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 ding. Hong khawm paina khia kei ta hen la. Amen. Sung papa ve ua. Tuni a na dinna khia pen. Amen. Cina om nai lo tua pen. Tua na dinna na khia pen. Thonginn khawng paina khia hi kei ta hen la. Gamdang sikna. Ban khawng a pai a sum tho ziahziah na khia hi ta hen. Na khut lamto. Tua na khut lamto zihziah vel sin aw. Suaite zialzial nai buang sam kei. Phamawh lo. Tuni-in ah i gen ding thupha na lak nak leh cik hiam ciang i kimu kik ding a. Tua tak ciang na khut na lamto tak ciangin ah i mit leng liangin a te zialzial in Topa'n kham le mun sawm manpha hong bulsak zihziah ta hen. Halleluiah. Na kam lo, na kam lo, na kam lo, na kam lo. Tua na sut hiauhiau na kam pen zu khawng, za khawng, sa dak khawng, kun pua khawng thunthunna hi kei ta hen la. Topa deih teng bek thunna hi ta hen. Mi khen siatsiatna kam hi kei ta hen la. Topa phatna kam hi ta hen. Nui ziahziah bo. Na nui dan uh leiba hauh tuak lo teh. Nui liahliah ding, okay? Leiba nei ven lo dan nui liahliah ding. Ka nei dong. Na nui dan uh, na nui dan uh hiah. Kaptelte bang zawlkap vei tuak lua. Nui buahbuah, okay, kha ne thum. Nui lai, nui lai. Nui citaka nui. Ngai maw le. Mi nuihsan leng hehna piang a, kitotna piang hi. Topa mai-ah nuihna pen damna hi. Suahna hi. Suahtakna hi. Khut beng zia beng, beng, beng. Halleluiah, halleluiah. Ka nungzui bel uh Topa kammal simna nei khawm ziahziah ni. Kha sagih kha tak ciangin Ararat mual tungah Noah tembaw a khawl hi. Tuite damdamin kiamkiam a, kha 10 ciangin mual dangte zong a dawk hi. Mualte dawk masa maw, tembaw khawl masa? Mual dangte dawk masa maw, tembaw khawl masa? Noah tembaw pen bang mual tung khawl ai ta? Kawlkai e, bang kawlkai e. Na duh teng uh gengen lo. Bang mual tungah khawl ai ta? Ararat ci maw le. Kha ve lai. Ka khuapi hei le dan Alalat ci e. Alalat hi lo. Ararat ci maw le. Na gente hopin la. I mai-a pa pen speaker samsam neng Mangpau tawh kikhangto ding dan hi maw. Na kici pak sim. Ararat ci maw le. Ngai sinsin maw le. Ararat mual tung tembaw khawl maw khawl lo? Khawl maw khawl lo? Tua le mual tung khawl ci leng tua mual tung tembaw a khawl theih nadingin ah tua mual pen dawk masa ding maw, dawk masa lo ding? Tua a khawl zawh kha bangzah khit ciang mual dangte dawk pan? Bang kha 10 hiam? Kha sagih kha a maw hung ci vo. Kha sagih kha a Ararat mual tungah Noah tembaw khawl maw khawl lo? Kha 10 ciangin ah mual dangte dawk pan ci leng maw? Tua le Ararat mual ah tembaw a khawl khit takte kha bangzah cianga mual dangte dawk pan? Tua tak cianga kha thum cianga dawk pan ahih leh mual dangte sanga Ararat mual pen dawk masa zaw. Kha thum cute na ahi ve. Tua tak cianga mite sanga na dawk zawk nak leh na tungah Topa hong tawlnga ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na pilna tawh na dawk zawk kei leh, na siamna tawh na dawk zawk kei leh phamawh kei. Na phatna mi sang dawk zaw ta hen. Na thungetna mite sang dawk zaw ta hen. Na lawpnate mi sangin dawk zaw ta hen. Na biakinn pai pen mite sang dawk zaw ta hen. A dawk zawte tungah kha thum bang tembaw a tut liuliau khit takte mual dangte dawk panpan hi na gen deuh pin la. Na dawk deldal a leh nang thupha ngah lo na kici vo. Dawk pah setset in ci vo le. Tuate bel Mang kammal kawm ding leng bonus hi. Kong gen ding bel tua hi kei. Ararat ci sin vawh le. Tuni-in ah Ararat thupha tawh ciah nget ding. Praise the Lord. Ararat mual thupha i za nuam hia? A ngaklate khut lamto sin vawh le. Bengin khut beng ong ziahziah sin vawh le. Halleluiah. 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 Na gente tawh ki-high five un la. Sialtui, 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 cin kik vawh le. Nunglam le tu kinen le. Lenggahzu a lim penna mual ah Topa'n kholsak hi. Tuni-in Ararat mual i thu sutsut ding cin i gen ding na nak tam lo lai. Khat peuh gen lai ning. Hih a sang pen mual a kici Ararat mual pen Ephesus-te hun lai-in ah zingciang tentan ah kong zop khak a leh gensa i pai in cin. Ephesus, hih Turkey gam ah om Ephesus khua bang pen nidang lai-in ah vanleng a kizat ma-in tuipi tungah tembaw tawh khual kizin hi-in ah, tuipi tawh khualzin gamvak khempeuh in hih Turkey gam ah Ephesus ah tawlngakna nei ahih manin ah sumlut cihtaka lut ci zen sam ahi ve. Sumlut lua mahmah le mihau lua mahmah ahih manin ah Asia gam adingin ah ci Ephesus bang pen Crown of Asia ci-in ah na minthang ngei ahi ve. Tua sum a lutna, tuipi hanga hauhna letna a pian ziahziahna mun pen tua Ararat mual kim mah hi zen ahi ve. Tua manin na phawk dingah Pasian in Noah-te innkuan a tawlngaksakna mun pen tu dong ciang sum a lut ziahziahna mun hi zen ahi ve. Ka nungzui vo le sum ka zong kei dinga, Topa sung ka nungta ding hi. Sum in kei hong zong kik ding hi. Khut beng ziahziah, halleluiah. Tua ahih manin Ararat mual a kici pen a sang pen mual thupha pen khatna tua teng gen ni. Nihna ah ngai vo le. Ararat mual a kicihna munah Noah-te innkuan tembaw sung pan hong pusuah khiat tak ciangin amau pen mi giat bek pha, mi bangzah pha? Noah-te innkuan, amau nupa, tapa bangzah, mo bangzah nei, a vekun a bangzah pha hia? Giat. Ngaihsun o leh. Noah-te i innkuan a suahtak lai-in ah leitungah mi pen honpimang khat a na om khinta. Ahi hang Pasian deihna zui lo ahih manin Pasian in ka sawp siang ding hi cih tawh mi khempeuh that lum in ah cimangsak a, ahi zongin ama maipha a ngah Noah-te innkuan pen Pasian in ah Ararat mual ah na kumkhiasak in Noah-te innkuan tawh leitung mite adingin ah a thak mihing khanggui khatvei hong lam kik ahi ve. Piancil a lian 1na sunga Adam kiangah pung un a cih pen leitung mite a siat luat tak ciangin tua a pung ding khempeuh Pasian in van maimang a Noah-te innkuan bek hawi a, tua Noah-te innkuan hong pungsak kik hi. Leitung mite a cimang ding teng khempeuh, leitung mite a cimang gai ding teng pen Pasian in Noah-te innkuan it liuliauna le maipha ngahna tawh hong hawina hangin ah leitungah mi hong cimang lo a, leitung hong dim kik hi. Tua man Lai Siangtho siamte in Adam tungah a kipia kamciam pen Noah in ah ngah kik hi a kici ahi ve. Tua manin Ararat mual a kici pen mihing hong kipat thakna mual hi ci. Hoihtak ngai o leh tun i Kawlgamah nisimin ah thau kilawn, bom puak kham den ahih manin thautawi le thautawi nisimin kikap den uh ahih manin misi sayan a len, misi min sayan le mimal phazah a kante in bangci gen uh hiam cih leh nungkum 2024 ciangciang pen Kawlgamah ci thauvui thautang hangin ah a si pen ni khat in ah mi 40 panin ah 100 kikal pha hi ci. Kawlgamah Donald Trump in ah America gamah Sente i zu hoih lo Mexico hong tawn in, Mexico ah huan in ah a min ciangah thawl tawh hong kipua sim in America khangnote kidawnsak in, khamsak in, tua Sente i zu Mexico lam tawna a kidawnna hangin kum khat in America khangno pen 200,000 ta si hi ci. Mipilten second khat in ah mi li ta si hi ci. Zing ciangin ah ko Kawlzang ah Dhaka samute in ah pawlpi lian zaw deuh sia teng le khuasung ulian mihau zaw deuh li le nga hong sam in ah kei tangin ah ka siate khat na na pai ding hi. Bang thu bang la piang ding hiam cih bel kigen thei nai lo. Galkap lam pan hong sam hi, thungetna phawk ding hi hang. Nisim a a si pen, gal sungah a si bek hi lo, bom khiatna hang a si pen 40 panin ah 100 kikal pah. COVID-19 lai in ah misi a tam ding dan pen hih ci koih phot ni in ah, Yangon a bang pen ni khat a 400 a si hun om hi ci hi ve. Ei mite a si a tam le a tawm hih ci koih phot ni in ah, pastor Pasian nasem a kici limlim a site, a zi a tate teng khat ta piak ding America panin ah vaihawmin kei zong member nong koih uh a, kivaihawm a. COVID-19 sung bekbek in ah ei Zomi Falam Khalkha pha lo, Tedim kampau sinsen innkuan khat ta, teng khat ta ka piak uh pen teng 90 bei hi. COVID-19 sung bekbek a Pasian nasem a si pen mi 90 val. Nung in ah Lamzangte in ah mopawi hong bawlsak nung siapa ci-in ah hong sam a, vok hong gawh nung ci-in ka kahto uh tak ciangin Target gate panin ah hong check in, phone pua maw ci, phone pua lak. Na bag sung bang om ci, iPad nih pua. Bang a hi teng sisak lo, bang hang nang phone bek hong lak ci. No phone ci-in iPad ci lo na hih manun ah ken phone bek hong pia kha hing, sorry hi, a khem hi keng, ka zo a sel hi keng ci-in ka phone a sit kim lai, iPad a muh tak ciangah amau pen a iPad tawh phone tawh pen a sit nuam a, a kipei pen ken iPad a sel tawh kibang tak ahih ciangah, he na Arad mual a paikhiasak hi. Mihing a bei tung khit takteh leitungah Pasian a nungta lai mi giat tawh kipan kik hi. A thumna le a tawpna hoih tak na ngai. Ararat. Ararat. Hebru kammal hi a, Ara cih pen curse, hamsiatna, amengdala, cengse cin. Ara khiatna pen hamsiatna cihna. Ahi hang rat pa hi. Ara tawh khawl lo, Ararat mual. Ara pen curse, hamsiatna ahi hang, rat pen reverse cihna hi na, a khiatna pen bang, kilehpei kik cihna hi, direct in bata pian leng. A khiatna pen bang hiam cih leh hamsiatna kilehbulhna mual cihna hi ve. Tua manin tuni hong pai khawm khempeuh hamsiatna mual hi lo, hamsiatna tawh a kilehngatna mual ah Topa nang hong khawlsak hi cih puak hi. Noah-te khawlna mual Ararat pen hamsiatna tawh a kilehngatna mual. Noah-te teembaw bawl lai-a mihaite bata a kicicite pen tun, mi hamsiatna teng pen tun Ararat mual ah bang hi ta? Kilehngat ta hi tak cianga mihai hong kici leh bang hi ziau? Mipil. Sisuka hong kici leh bang? Halleluiah. Hamsiatna tam semsem, na thupha tam semsem. Tua tak ciang mi hong gensiatna khempeuh pen tun Ararat mual ah a veka bang ci ding? Kilehbulh ziahziah ding hi ta. Tua thupha tawh nang na ciah nuam hiam? Tua manin Ara pen curse, hamsiatna ahi hang, rat pen kilehngat cihna ahih manin hamsiatna tawh kilehngatna mual ah Noah-te innkuan a tawlngak mah bangin tutung paikhawm khempeuh hamsiatna tawh a kilehbulhna thupha tawh a ciah dingte hi hang. Hamsiatna, mi hamsiatna, mi muhnate tawh a kilehngat dingte hi hang. Ok, teci pan nak ning tua ciang kiapna nei ni. Bangalore sangkah inn ah, sangkah ka pai ma-in ka pa tawh kiho. Pa aw, kei sang man ding, nang tawh na sem khawm ding. Email hun lai-in, email lai kikhak. Pa, na dam na miang. Kong ciah ciang, ken chairman sem ding, nang hun zang ding. Ken hun zang ding, nang chairman sem ding pa. I pa ta khualzin khawm ding. A tua in gen leng, Bangalore pan sang man ciah ta. Ka pa pen Section a makai sep laitak ciang a, "Pa, Section gam sung nang thu thu hi ei. Gospel pai nang gel lo si pa." Ne van kawmin ka pa tau va van. Ka pa'n chairman sem, ken hun zang. Ken hun zang. Ka pa'n chairman sem. Pi Lawta bang, ken hun zang, ka pa'n chairman sem. Zan khatna. Zan nihna, ka pa'n hun zang, ken chairman sem. Tua laitak pen amau number 4 tawh a buai mahmah laitak tak ciang a, thugen siampi ka hih loh hang uh a, tua ka pa tau a pulpit tungah ka tut bekbek uh pen, nupite'n hong muh pekpek a pen lawng lawta a khitui tang ziahziah uh ahi pen. Tua zawh kha li khit tak ciang a ka pa pen hong dam lo. Hong dam lo in ah, tua leh zato pai zo pak lo in ah, amah pen a kawngna a sa in ah, kimekmek in veng ah cimek thei mi zote sam mekmeksak, dam zo tuan lo. Tua leh mi khat ka dot vua leh, "Aw, kawngna ci hangin ah, guhna sangin ah, thaguina hi in," ci in ah, bang le bang hi leh, hua lai-a galkap lui siavuan khat zuan sin vua, "Hoih tuak ve aw," ci. "Aw, hi maw," ci, ko zong va zuan. Ka va pai vua leh, tua pa in ah, "Aw, na thaguina hi ei, sun ni ei," ci. A natna mun pan sun ziauziau. A kawngna ci leh a kawng pan sun. A tanna ci leh a tan pan sun. Tua dan a ni khat a thum vei ta sun. Ka pa dong leng, sum bei a kisum hi tai tak ciang a, noptuam lo pipi noptuam ci den. Kha nih val pai. Ka pa a tung a khe tawh a pai thei pen, kha nih khit tak ciang a lupna pan a sial le phot a om ta. Dam lo, zato a lum ding ci a ka nu tawh gen. "Nu aw, ka pa dam lo, zato ah luppih ding hiam?" ka cih leh, ka nu in ah, "Sum om lo ahih manin ah bang le bang hi leh, Khai aw, thu ngen ding, upna tawh Pasian maipha zong ding. Dam lo, inn sa pi lai, zato lum zo lo." Tua leh ka pa pen khua hong phawk zel in, hong phawk lo zel in hong lunghimawh huai pian ta. Kei pen a tuam a kha 6 kha 7 lai-a pen Lunmual ah, Zangzawl ah, Sakollam PAG ah, Tamu ah, crusade bawl ding kisam hi in ah, hong kisap cil lamte hi tak ciang a, tun hi leh bel Pasian thupha tawh i pai zawh lohna mun tam zaw ta. Hih hun lai pen hong kisap cilna mun hi in ah, hong kisam cil a pai zo kei pah lai leng cih tawh kisuang in ah, ka mabante pen ka pa kiang gen in ah, ka pa in ah, "Na pai o, na pai o." Ka nu in ah hih leh bel, "Na pa hih zahta dam lo bang hangin ah nang khualzin san ding?" Tua leh mai kal a khualzin ning hi ta. Ka pa hong dam lo, hong hat lo semsem. Tua laitakin ah i zak nop loh hangin ah, mi kam pan a i zak thu pen itna kam sangin ah telkhialhna kam vive. Nen gige ve uh a Sia Khup Khen sisuak in ci ei. Nen gige ve uh a pa sisuak in ci ei. Kamsian gen mai leng, video record bek bei hangin. Tua lai mun a, tua lai a sep lai a, a sum nek simte cia kipan a, i zak kik ding a hong kiko setset ahi ve. Khawmpi khat bang ah, kei worship makai, a tung a deihtak a i pate pen sun le ek ko a kiko ziahziah, a nuai ei kap ngilhngilh. Nitak ciang a nui siausiau worship makai na mahmah ahi ve. Dam lo in ah kiveh cihte om lo. A dam lohna tua hangin teh, tua hangin ci, en vo, nen gige vo. Kam khat a hoih zong za lo. Thangah nang om lo. Hamsiatna vive, negative vive zaza. Thangah nang cin mom cia zong om lo. Zing ciang thai ciang a kham lam zin ding a crusade bawl ding hi ta. Ka pa tua a kipan a pau dan hong kidang ta. An ne nawn lo. Satui tawmtawm bek sikeu tawh kipak thei. Nitak nai 8 kim takteh ka pa kiang, "Pa aw, Zangzawl lam, Lunmaw lam crusade bawl nading nei ing in ah, ka na pai diam?" ka cih leh ka pa'n hong dawng lo. Tua leh ken ka ka puan teng kithawi. Khep, khep, khep. Ka nu hong pai. Khai, nang pa tampi nei lo. Bang lo khat hi leh nang na pa a laitak a nuntakna a husan tawh nang mu nuam lo maw? Kisik ding na hi hong ci ta. Tua teng pana tua leh nu khawl ding maw leh ka cih leh, tua pen ka pa pilin na za i tak cianga, Khai, hong pai o ci. Ka pai pe. Banga pa, nang hong pau zo lungdam sia ka cih leh, ka si zongin, ka nungta zongin, singlamteh pua a ka nungzui a Pasian na nasep ding sangin a thupi zaw leitungah om lo ahih manin, mi gen mi kamtung na kinga kenla, Pasian na nasem suak in. Na om loh kal ka sih a le zong a poi nam lo hi cia ka pan tua hong gen ahi ve. Tua hong gen tak cianga ka nu ta vua ka puan uh khep. Kiho mel lo, khitui luang kawm sa ke. Zan lum, zingsang ciang pai dita, nai 4 a tho. Ka nu inn nuai-ah, bizu gei-ah, na kapkap khin ta. Nu a bangci ka pa i mu thei na ka cih leh, na pa in zan nitak a pau khit takteh tu dong ciang ka hopih, khua phawk nawn lo hi. Nang pai veve ding maw? Nu thu ngen ni, ka pa hoih le dinteh. Thu ngen. Nidang pen crusade bawl ding pai leng, gospel pai a siate nung ka zuih nangawn pen ka pa inn ah ka lu tungah khut ngan thupha hong piak pen, tua ni zingsangin ka pan kei thupha hong pia zo lo ahih manin, ken ka pa khut la inn ah ka lu tung nga inn ah kei le ken thu ngen hi. Ka nu in hong vaikhak khat bek om hi. Na tuntunna pan phone lai a ngahna ka leng hopih in. Tawh lai pen phone SIM card khat tak ciangin ah teng 6, teng 10 le teng 2 a mante ko zong khat na nei sam hi. Tuntunna pan a phone set, ka pa bangci, ka pa bangci. Lunmur zangzawlte tun takteh phone kiset thei nawn lo. Sakol lampi a zi khua kem bawl kei, phone set ngam mel lo. A lamdang mahmah pen Tamu lamah crusade bawl dingin ah a pai ding hi ta, Tedim pan ka ciahsuk uh takteh, inn a bang ni ei ci. Inn mai ka tun lian uh tak cianga ka nauten, ka u si kei Khai hong ciah ei, ka u si kei Khai hong ciah ei. A ot ziahziah uh tak cianga ka nu hong pusuak hi a, ka pa bang a ci tam maw cia ka lunghimawh mahmah pen, ka pa zong na na tho zo, hong pusuak hi a, ka laisai, kei na dam mi ngei Khai, Topa lungkim ei. Ka lungdam nan kigen thei lo. Tua laitakin a pen zangzo ka pai lai bangin guah phin sialsial in ah, cycle tawh li vei kitup ka hih tak ciang ua, ken ka la phuahna ah, mual le guam nawkin singlak suanglak tengah ka pai hun ciang Topa, ken nang hong ngai ing. Hong taisan na hiam, hong buksan na hiam, nang tawh kigamla bang ken nang hong zong zel ing. A nihna, ka tel zawh lo, ka puak zawh lo ding haksat ze-etnate kei hong nawk hun ciang, hong tel siamsak aw, hong thuak siamsak aw, ka puak van gik Topa, nang hong puaksak in aw. A chorus ah, Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei ning. Topa tha hong pia in, hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo keng. Topa nang tawh lo in ka thaupai thei kei e. Tang thumna, sia nawn a leng ngah huan, gia bang ka zunna ah, tam veipi luan khi tawh ken zing vaihawm ing. Ka puak singlamteh hoihpih pukpih zel ing. Topa hong phong inla, kei tha hong guan in aw. Halleluiah. Zangzawl panin ah ka crusade lawhcin nading thu zong ngen zong nawn lo in ah, Topa aw, ka pa cina a luna a inn a bawi ke. Kei tu na nasem a om, na deihna om lo hiam? Topa ka sengkhawna la ahi ve. Hih la sasa, hih la sa, hih la sasa. Tua sunga pen ka pa na, inn ah ka pa pen na na hoih damdam hi mawk ahi ve. Hoihtak na ngai in, ken mi gensia hi lo. Mi gensia nang pannate ken a selpho po hi lo. Ko i innkuanpa ta nuntakna ah thuhoih thupha cih pen ka za hun om mah bangin ka bilvuah kha sa velvel in ah na ka sak mahmah hun, khum ka sak het lo ka za khut nak tam mahmah. Vok lak ah kei khu sei bawl a pai. Mawtaw tawh accident, kaihza thum val a kesuk. Hong hehpih a zato hong veh om mah bangin, aw, tua bangah accident maw, accident ding mah hi ei cih khawnga i zak ding khomkhom khawnga hamsiatna kammal tampi ka zak hun uh a tam lua. Pawlpi buh cil lai ngiat nangawn in zong tua dan thu tuamtuam na tuamtuam ka zak uh nak tam lua. Tuate ciangciang tawh ei puk cih thatah, tuate ciangciang tawh ei maban bei cih thatah, Ararat a khiatna pen bang, hamsiatna khempeuh kilehngan nai tak cianga nidanga hong kihamsiatna, hong kigensiatna, hong kigenna khempeuh pen tun hong kilehngat tak cianga Topan thupha hong hisak hi zen ahi ve. Halleluiah. Tua manin tuni-in a ki-apna khat nei ding. Hamsiatna a kilehngatna thupha, Ararat hih thupha ken deih ing. Mi hong pai danin ah pai ngeingai cihte hi lo ding. Halleluiah. I om kei le zong a poina om lo phial. La kong sak sungin ah hamsiatna a kilehbulhna, hamsiatna a kilehngatna thupha deih ing. Hamsiatna a kilehngatna thupha kei le ka innkuan in deih takpi ing. Ko zong tua nu tua pate in ahih kei leh ka pi ka pu khangah hamsiatna ngah ung. Tua hamsiatna thupha pen kei khangah kilehngat le ut ta ing ci-in ah a lunggulhte in khatvei Topa maipha zong khawm ding hi hang. Ararat pen curse reverse ahih mah bangin hamsiatna kilehngatna thupha la khawm ding hi hang. I omna mun khatvei mite si khawm ni. Halleluiah. I mitte si khawm in ah a mai-ah kua teng pai hiam cih en nawn loin, zani-in khanggui sattatna nei khin ta hi hang. Tuni step khat kahto hi hang. Hamsiatna a kicite sattatna hi lo, tua pen nang hong kihamsiatna khempeuh pen thupha tawh a kilehngat ding. Nang hong kilangpanna khempeuh pen panpihna tawh hong ciah kik ding. Hong kigensiat ngeina khempeuh pen pahtawina tawh hong kileh kik ding. Hong kinuainenna khempeuh pen lamtohna tawh hong kileh kik ding. Maizum a na khitui luanna khempeuh pen maitaina tawh nang thupha ngah kik ding. Hih thupha a kilehngat, hamsiatna a kilehngat thupha kei le ka innkuan a dingin kisam ning ei a cite i omna mun panin daitakin a khatvei a mai-ah hong paipak ding hi uh teh. Sanglak, suanglak teng a nuai-ah maw, ka pai hun ciang Topa ken nang. Mi hong pai ta ci-in hong pai kei zaw inla, na sungah na mangngilh theih loh khat maw, na sung hong bun ngeungau khat e, na na sak ngeungau khat. Hih kileh, tua hamsiatna, gensiatna, langpanna, kilehbulhna thupha ahi na nget ding pen. Halleluiah. Topa nang tawh lo hi, kua bang hing zo keng e. Kua bang hing zo kei ni. Mi hamsiatna teng kilehbulh ding ahi aw. Ararat in hamsiatna kilehbulhna maw cihna hi. Tuni-in hong kilehbulh ding na lunggulh teng khempeuh Topa mai sung khia in. Topa nang tawh lo hi, ka daupai thei kei e. Halleluiah. Zawh lo, a zawh lo ding, haksa ze-etnate kei hong tawk hun ciang, hong thuak ciang. unaute, nute, pate. Ken ka tuahkhak mun nih mun thum a om ahih manin ah, ka paina peuh ah hih thu gen ding, Topa hong piak hi ci-in ah ka kihapna ahi. A si ding um ahi. A sep kei bawl khit ta tam lua. Praise the Lord. Mi hong pai manin pai lo ding. Ka kam mawh ta na ngai un, kihapnate pen a tuam vilvel hi, tuate pen mi khempeuh i tuah hi lo hi. Mi khempeuh i tuah hi lo hi thute. Na nu ngamset khakna, na pa ngamset khakna, na nu kik na pa kik ci ding maw? Na beh na phungte, na pi na pute hamset khakna, na lungsim sungah a tangtung ding na lauh mahmahte, tunin tuate Topa'n hong lehbulsak ding hi. A rahkhiatna in hamsiatna hi a, rat in kilehgat cihna hi. Na zak, na lunghimawhna a piangsak kammal hoih lo khempeuh Topa'n hong lehgatsak ta hen. Topa'n hong kilungdatsak ta hen. Khatvei thungetna kiamna nei khawm ziazia ni. Halleluiah, halleluiah. Hey, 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 hey. Praise Him. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Ararat mual, Ararat mual. Hamsiatna khempeuh kilehgatna mual. Hamsiatna khempeuh kilehgatna mual. Hamsiatna khempeuh kilehgatna mual. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Na lungnuam mawhsak den. Na lunghimawhsak den. Na kinaipihte hong hamsiat khakna, tuate hong piak khak ding na lauh gigete, tuate pen reverse ding hi. Tuate kilehgat ding ta hi. Na zak kha na sak deuhdeuh khempeuh a khum a piang ta ding hi. Oh, Topa nang tawh lo hi. Topa nang tawh lo hi. Halleluiah. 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 Amen. Topa nang tawh lo hi. Topa nang tawh lo hi. Praise the Lord. Na zak le, na mila, na sak le, na lung le, na sak ta le. Hallelujah. Ka tel zawh lo. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei e. Topa a khawlsak mah bangin tuni-in ah khawmpi a hong kihel khempeuh zong nangma sungah tembaw sung bangin a nungta mimal hong suaksak inla, a sang pen nuntakna tawh ka nuntaknate uh khatvei hong lamto kik inla, a niam hi nawn lo ding, a meilam hi nawn lo, a lulam, a sang penna mun dongah a kimu nuntakna hong hisak ta in. Ka nu ka pa ka pi ka pute uh khang sangin ko i khangah kisang zaw ta hen. Ka pi ka pu u le naute i neih loh hamphatna, laptohna, domtohna, a sang nuntakna tu tunga hong kikhawm khempeuh tungah hong tung ta hen. Ararat mualah kham le mun om hi. Lenggah zulim pen piang hi. Puan hoih pen piang hi. Hih thuphate ka ciahpih uh hi. Ararat mualah mi tampi tak a sih nungah mi giat tawh mihing a thakin na kipansak kik hi. Kawlgam nangawnah hih zah ta in ah mi 40 panin ah 100 kikal ka sihna uh ah ko teng nungta lai. A pil pen, a siam pen hi kei ung. Kicing lo pipi nong nuntaksakna in a thak ko tawh na sep khop nop man hi. Ko tawh a thakna hong sem ta in, i thupha ka ciahpih ta uh hi. A thakin kinungta ta hen. A thakin kikalsuan ta hen. A thakin kipai ta hen, kilam ta hen, kidiang ta hen. Ararat mual in hamsiatna kilehngatna mual hi. India hong kici le mi sang ding hi ta ung. Hamsiatna a kici, gensiatna langpan a kici khempeuh, ko tungah a hoih lo hong kibawl khempeuh kilehngat ta hen. A hoih ding e piang ta hen. Nangmah khut siangtho sungah Jesu min in ka ap in ah, lungdam ko Topa Pasian aw. Thum vei hallelujah, khat, nih, thum. Maisak lai ni. Lungdam ei le guai, zani gensa mah bangin ah, ni tawp ni ciangin ah, kinoset ziahziah ni ei tua mah. Hih pen Pu Ngo Sang hi, Ngo ei. Ngo Sang, Kam Ngo Sang, Chairman Pi Pau hi ei. Chairman Pi Pau Ngo hi ei. Jubilee sialpa Kam Ngo Sangte ngawh hi ei. Ina Topan kum, ei zawh zawh kum 25 ciang hong tonpih. Topan thupha hong pia ahih manin ah, Topa tungah lungdam kohna hi ei. Siapa aw, pi pak le, siapa lakah khangno te na sawl in ci le. Tuni ni no ni zingsang zing an nekna hi ei, zing an ne kipan ziahziah ta hi ei. Ne nai lote zong hiah huang sungah lut ziahziah vo. Ni no ni zingsang zing an ne kipan ziahziah ta hi. Piang tui. Kong sawm nang maw. RC pawlpi in Jubilee lopna ei. Khat tawh. RC pawlpi piak ei. Hi lo. Upa Kam Ngo Sangte i an vakna ei. Hi zo Upa Sang Khan Kamte i zin do nang ei, an vak nang ei. Hih sial pen Suangzang i Emmanuel te hong piak sial, hong huhna sial hi ei. Amah, Pasian it, Pasian a ngai, Pasian i ngah aite, a ngaite, mi siangthote hong piak hi ei. Hih sial a vom leuleu cianga, Inntek Pa Sang Khan Kamte zin vakna hi ei. Hih pen Sialtui khua AG pawlpi Jubilee mualsuang kuhnang Sial Hau mun pan a kilei hi ei maw? Hau mun pan, Hau mun pan a kilei hi ei. Teng 10 sum le teng 9 man hi ei. A sia peuhmah mawk ei, tuni a si ding hi ei hi. Kuam tu teuh kha tawh. Ai. Ka ci ngong maw i. Sani ni, ni no ni sun hun kipan ding hi ta hi. Hello. Lamdang hi. Hey, halleluiah. Na pilna sui kuan hi lo. Thupina phuang, na thupina a phuang uh. Khusuakte, na khusuakte. Topa aw, nang bang. Khut khempeuh, khut khempeuh lamto in, na thilbawlsia lamdang ei Topa. Pulak siasia, thilbawlsia. Tuni tak ciang hong tonpih Topa hi. Na lamdang a bawl Topa hi. Na pilna, na pilna, a pilna hi lo. Thupina a phuang uh. Na thupina a phuang uh. Na khusuakte, na khusuakte. Topa, Topa, nang bang kua lam om lo. Hong pia uh, hong pahtawi uh. Siangtho, siangtho, lian Topa aw. Sangpen Pa aw, hong liansak uh, hong liansak uh. Aw nang bang kua dang om lo hi. Topa, aw nang bang kua dang om lo hi. Sangpen Pa aw, sangpen Pa aw, hong liansak, hong liansak uh. Aw nang bang kua dang om lo hi. Amen. Aw nang bang kua dang om lo hi. Amen. Panin nangmah kong pahtawi uh hi. A sangpen munah nangmah kong koih uh hi. Lungdam ung Topa, nangmah kong biak khak manin ka lung uh dam hi. Nangmah kong pahtawi khak manin ka lung uh dam hi. Tun tungah lungdam ung. Hun le vai khempeuh Jesu Khrist min suangin nangmah khut sung apin thatna biaknate kong lui khawm ung Topa Pasian aw. Amen. Sial tui hi lo, sial sa tui. Ei, Topa na inntek tenah an lim pen hong pia in, sa lim pen, meh lim pen hong pia. Inntek pawlpi Topan thupha hong piaksak ta hen. Sia Khen Mang Pau le sa la tai, lung la tai, i mul la suak. Halleluiah, Pasian i pahtawina in vei sum halleluiah ci tawng ei le, khat, nih, thum. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nuam taktak ei cinah khat le khat kilenin kinuihsan dih tawng ei le. Ei, vei khat lai, vei khat lai, hoihtak na ken ve uh a. Ei. Nitak cianginah hum i sian hun hinah, sian nuam, siamah sian nuam. Khutbetna tawh hun a pia hi tawng ei le, i vekpin khutbetna tawh buak tawng ei. Tuninah kong sak ding la hi leh, Leitung a zo Jesu nei ing cih la hinah, i gei-ate khatte khopih ni la, leitung a zo Jesu a nei nu a nei pa hi ci ei na kici vo leh. Amen. Nangmah lo panin kipan khia a, beidonna hangin khitui luang zel mah. Leitung a zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le thate zong a khawlsak ding. Mudah le simmawh in ka om a, kamsiatna phungpi bangin hong kimu zong, Topa nang ka kiangah nong ompih den a, na vangliatna tawh nong tuam hi. Ka mailam hi bangmah lau nawn kei. Leitung a zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le thate zong a khawlsak ding. A kul le Topa ni le kha nang a ding khawlsak thei hi. Amen. Ka leitung pumpi tha hong piak kha, a nu hi leng, nulin kunin ka nunna mual liam ta ding. Hih zong ka kha in nang hong nei khin Topa. Halleluiah, ka lungdam hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn kei. Leitung a zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le thate zong a khawlsak ding. Ka mailam ding bangmah lau nawn kei. Leitung a zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le thate zong a khawlsak ding. A kul le kei a dingin Topa, ni le thate zong a khawlsak ding. Topa minthanna tang ta hen. Zongin a za ngai mite Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah i neihsate tawh Pasian maizonna i sak ngiang. I neihsate hong kaikhopsak in ah zani tak a Sia Kapte phuaih maw? Hehpihna tawh pai ve vua zani tak a i siate. Itna hehpihna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni zingsang in ah zong zingpha nitangphate cidam le nuamtak hong musak tham loin nangma khephung a biakpiaknate hong lui thei ka hih man na tungah lungdamna hong ko ung. Lungsim kha pumpi le nuntakna khempeuh tawh na kiangah biakpiakna kong lui tak uh ciang kote nuntakna khempeuh bek tham loin ah nuntakna sungah zat ding zel dinga nong piak sumte lak panin ah tuni zingsang in ah sumpi dinga kong khenkhiat uh hih sum le paite biakpiak nadingin na khut sungah kong ap uh hi. Hih sumpite Topa Jesu Khazih minin hehpihna tokhom kiang na-in na khut siangtho sungah apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Lo sungah ante min khin zo, mi kimsem thei ding om a, ngai dih ve. Pasian in hong sam, tua ante a la ding hi. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauhna zong kei. Jesu min suanga na sem le kham lukhu nang a ding hi. Topa in leitung haksatna teng nusia i nasepna nasempa tungah pha hi ta, hong ciah tan ci. Pasian kihelna neu ci om lo, nuntanna hauhna zong kei, Jesu min suang a nasep leh, lukhu nang Topa in na hong koihna mu. Puak i piakkhiatte Topan a zah tampi a zah zakhatin hong suk le sak ta hen. Tu-in ah i ngaklah Pasian kammal i siapa C.K. Khai hun a pia hi hang, amah ut tatan. Hun a pia a tawp dongin ah amah hun a pia hi. I vekpi-in ah khutbetna tawh muakin ah i siapa a sam hi tawng. Sia Thang kiangah project tha om hiam ci ka dot leh project tha lem nai lo ci-in ah kong pai mah deuh a maw. Project tha khawng om zihziah leh bel tua kong gente pen nitak a kong gen nop hi zaw maw. In Mangmuhna sunga pawlpi sagih i za ngei a, tua pawlpi sagih pen tu sung teng pen zan sima a lim tawh laka kong gen nop ziahziah in ahi hang project tha lem lo ahih manin ah sun in ah tentan dan lulu khat in ah paikhawm ni in ah i cingzia bel nai 2 hi in ahi zongin ah meeting zong nai 3 valval sawn nei uh tak ciangin ah Pasian thu pen sausak lel ding hi hang. I siate hong lusuk sana le zong hong maisak ding hing ci khan maw. In i ci dia lem na sa uh hia? Na sa kei uh zong kei thu hi ta photphot in maw. Hong ngahna peuhmah ing ei. A tungah bel hun zang leng ni liap in ah kei a ding nuam mahmah ding. Ahi zongin ah kei thu gen ngai dingte nisa lakah om in kei ni liap a kum ding pen kiphal lo a, no teng kianga nisa nuai ah hong pai hing cih pen kei i lungsim puakzia hi maw. Nungakte khawng hong naih phei dan in ah na kipia lo kei un. Zi a ngek kikkek khat a kinei hi maw. A ngek dan pen et nangawn liam hi ve aw. Tak hi. Suangzang nupite bangin sia nung tonpih lo a ci. Tonpih nuam a yang noh selh leu cin noh na khut uh ham lei in na khut uh liam khat aw kici ahi ve. Zi ka neih zawh pen nungakte maitai meh lo veu cian nui si vua nui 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 nui. Ka zi neih zawh ngum bek bak cih bang a no ei ci ka kingai a kinuak cih bang. Na dang ka sia khup hehpihna tawh Lai Siangtho matsak in la Lai Siangtho na pua hia sia. Hong lak si nawn lo koi maw. Aw. Te tua pen Lai Siangtho hi lo. Tua pen Lai, okay. Lai Siangtho bu pua khat om nai siate khangnote sung panin ah. Okay, tua leh Sia Kap nang hiang tu in la mai khat na piaksak lo na a man simsak zet in la. Mangmuhna lian 2 Lai Siangtho bu a tawpna hi sia. Ka cite a pial ci lam khawng zong kha leh ko sia le sia kimaizumsak suak dingin maw. A tawpna lam hi sia zon nop le din ce tua maw. In la lungin maw tua maw. Hih pawlpi sagihte tungtawnin a pen EAC gambup kipuahphat ding ka muh ahih kei leh Topa hong piak tampi tak om ahih manin ah tutung bang project tha lem hi leh nitak sima pawlpi khat ta kong gen nop ahi ve. Ahi zongin ah project tha tawh lah ziahziah lo dinga zong lem khin lo leh hoih taka kihilh cian kul ahih manin ah ci-in ah tuni suna Ephesus pawlpi gen ding hi hang. I za nuam hia? Mangmuhna a lian 2 a neu 1na hong sim inla i veka ngai ngeingai ding. Hehpihna tawh Lai Siangtho bu puate in ah na lem dingin ah na khup nawn lo ding maw. Sim ding, gen ding, sim ding, gen ding. Tua tak ciangin ah hehpihna tawh phone a puate in zong na etsak mai unla a yang mai lamah Lai Siangtho bu mah na pua tangtang un. Ken zong hiah pen nong etteh ding uh hi. Ahi e. No, khuh luahluah maw. Tua sia, tua, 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 tua. Hong simsak ko le sia. Ngai ko le. Mangmuhna a lian 2 a neu 1. Efesa khua ah a om pawlpi vantungmi kiangah hih bangin gelh in: A khut taklamah aksi sagih tawi-in kham meivak sagih laizangah a pai kawikawipa thupiakna in. Simsuak o. Nangma gamtatna ahi zongin, na hahkatna le na thuakzawhna ahi zongin, migilote na thuakzawh loh tham loh, thuakzo loh tham na khawng loh, tha loh, ciang loh khawng ci dektak ve tak ve. Tua dena a kician a ban sim ko si. Nangma gamtatna ahi zongin, na hahkatna le na thuakzawhna ahi zongin, migilote na thuakzawh loh tham loin, amau sawltak hi lopi sawltak ka hi uh a, Sawltak ka hi uh a ci mite dongtel entel in, a man lo mi ahi uh thu na muh ahi zongin, nang in thuakzawhna nei-in ka min hangin zong gim lo cim loin. Ok. Tua zah ci ni sia. Hih teng pan hong sim mai ning aw. I version kibang kei lua in ah. Ka lungsim uh leh, hello check, sia tawm khat ngaihsak lai uh kei a maw. Na khep ding pen lawmpa hi na, kei hang khatsak ko maw. Hello. Ok. Kei kong pai ma kal nih pan a buk khuh, tu dong ciang buk khuh, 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 zani zong. Hun zat man kuan nai mit 40 khawng teng ka awng bei kei maw, na telsiam un la. Ok, ka khuh a muk tawh mong ka bula le a kiphasak hi peuhmah lo maw. A vui khawng lut khak ding ka lau man hi na. Hong zui vo le, Ephesus khua a. Ngaihsak, ngaihsak, Ephesus. Khangluiten sialvom le sialvom kikhawl cih dan a, a hai tawh kikhawl leng kihai dan hi na. CK Khai nangawn haisak zo pen Tedim section te bek om uh ci. Ok, zui vo le, Ephesus khua a pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, a taklam khut ah aksi sagih tawh in kham kibawl meivak lakah a pai kawikawi Jesu thugenna in hih bang ahi hi. Thugen pen kua ahi ta? Kua ahi ta? Hih lai pen kua kiang khak? Ka pa kiangah ahi bang, nang pa kiang. Kua kiangah? Ephesus te kiangah ci vo le. Laigelh pen kua ahi ta? John. Bang Jesu, Jesu lai, lai zang kei. Laigelh pen kua ahi ta? John. Tua le a thu pen a nei pen kua? A laikhak pen kua? Jesu ci ve vua, a tunglam kawk a na hui a bang nga sa nei vua. Laikhak pen kua? A gelh pen kua? A khakte pen a kuate? Ngaihsak lai. A thunei a a gelh pen kua? Sorry. A thunei a a khak pen kua? Kua kiangah? Bang Johan kiangah hiam? Ephesus te kiangah ci vo. Ok, laikhak pa pen kua ahi ta? Kua kiangah? Kuan gelh? Kuan gelh? Kua kiangah? Kuan khak? Jesu ngiat in John zangin ah pawlpi Ephesus laikhak maw khak lo? Khak maw khak lo? Paul in Timothy laikhak a, Korinthute khak a, Roman laite gelh in ah mipite laikhak hi. Ahi zongin ah Topa Jesu ngiat in direct a lai a khak pen pawlpi mite ngiat hi. Tua ahih manin ah Jesu i cih pen pawlpi a it ngaungau Jesu hi. Khut beng, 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 beng. Jesu in pen kua it ngaungau ahi ta? Ngaihsak lai. Kua it ngaungau ahi ta? Laikhak maw khak lo? Khak maw khak lo? Amah pen a mel hoih lua e. A sam sau, a ci ngo, a tha sang, Mangpau siam, Kawlpau siam, Mizo pau siam, piano siam, violin siam, guitar siam, thugen siam ahih tak cianga, ka ngaihsut tak cianga, hih banga kicing numei pen kei a ding lo ngal, kua a ding hiam? A mel khawng bel maw guai, a hoih dan, piano gei khawngah hong tu in ah, a sam khawng phah in ah, hong tum yauyau in, tua tak cianga a mailamah a sam kai khawng pen hong hi cih piana hong tum bel. Tua hi ziau lo. Hoih lua hi ziau. Hoih sa kai tak ciang kei zong ka khansuak ka laikhak tua bek mah ahi ve. Laigelh. A Mangpau a ka gelhte no zong hong gen leng tel khin lo dih manin ah ei pau hong gen dingin ah. Zam mi aw. Ken nang pen hong na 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 ing. Na kizo hiam? Nang tawh kiten ding pen kei ka lungkim hi. Unau sungah kei pen pasal lakah a laizang ka hi a, inn luah ding hi lo ka hih manin ah ka zi ding pen minam dang ahi hang ka nu ka pate'n hong phal ding hi. Tua manin ah nang dan leng ka zi deih dan hi teh, na kizaw le na kizaw lo hong gen kik in ci a Mangpau a gelh in, a tawpna ah laigelh na u CK Khai. Khak ta. Kal khat khit tak ciang hong thuk kik. Lawmnu'n hong thuk tak ciangah Mangpau a hong khak lel leh a poina om lo. Mizote pen amau pau amau ham pen ultungsak mahmah tak ciangah Mizo lai hong khak kik. A Mizo lai la ken thei vet lo. Mizo pau ka theih pen khat bek om, tua pen eng nge. A tua eng he cih la mun khempeuh kisang thei lo hi tak cianga a tua laidal mu ta. Tel vet lo hi ta ka hi tak ciang tua pen ka lawmte simsak ding hi leng la ka thusim kithei khia mang ding. Simsak lo ding a la kei la khiatna thei lo, simsak ding a lawmte hong thei ding lau. A tawpna keimah mah inah nuai cip inah ka lawmpa kiangah hih nin bunga a kipai lai khat ka mu hinah a thupi khat hileh bang ahi tam a khiatna banga le cia ka piak leh a tua nin bunga kipai nang kuan tawh mangsaw la pai le lo ci maw? Hi lo, vai thupi om hileh sum kikhak khawi bang ci ding. Ka lawmpa nong sim hi maw? Inn lam pana sum kikhak vai hi kei ve aw ci. Bang vai ei a ka ci leh lawm vai dan hi. Ka lai simsuk lai sin aw ka ci leh a pasal khat inah numei khat a sah dan hinah tua a numei dawn kikna hi ci. Numei Topa hong ompih aw. Tua le man simsuk ta. Bang teng gen a ka cih leh a lawmnu'n ngaihtuak mel kei ve uh ci. Heu. Simsuk aw bang ahi a ka cih leh a pasal in lai a khak in a lawmnu'n ngaihtuak lo inah nang zong vision nei a sang kah, kei zong vision nei a sang kah hi. Tua manin ah i vision te a tangtun loh nading khawngin kikhak tantan kei ni. Lawmngaih tawh kei buai nai lo ding hi. Topa nong gawm le ci lo, kei pen lawmngaih te sang kah hi lo hi. Nang zong lawmngaih in sang kah inah buai se ken, sponsor na neih lo tawh bang lo tawh buai lo nak ni teh. Tua manin ah lawmngaih ting peuhmah pen nang sawm keng sawm keng. Lai hong khakkhak nawn ken dot. Tua hi mawk ahih tak cianga tua lai pen kisimsim lo ahi ve. Lukham nuai kikoih lo ahi ve. Kinamnam lo ahi ve. Kei zong lai khak ngah ngei. Tua kipan pen numei peuhmah ken lai khak tawm ngam nawn lo. Lau suak meidawi suak kai ve. Sawtpi ka tangvalna pen tua nu hang ngai ve. Tua nu bawl ahi. Khak sunsun pauh lo i ciang. Jesu zong Ephesus te lai khak maw khak lo? Khak maw khak lo? Jesu ahi ve a thunei pen. A gelh pen John ahi ve. Kuan ngah ding? Ephesus te kiangah. Hoih tak ngai vua le. Ka nung zui sin vua le. Note nasepna. Ngaisak, ngaisak. Note nasepna. Ephesus te sepna. Na gimna le lungduai takin na thuaknate uh le gilote koih mawk loin sawltak hi lo napi-in sawltak hing a ci mite i gamtatnate zui loin na omzawhnate uh, na lungduaihnate uh, keima min tawh na thuaknate uh, lungkia loin na omnate uh ka thei hi. Ephesus te thuakna kuan thei ai ta? Ngaisak, kuan thei? Ngaisak, kuan thei? Ephesus ten Pasian min tawh a thuakna pen min thei ci maw? Jesu in thei. Halleluiah. Pasian min tawh na thuakna khempeuh pen mi theih kul sese lo hi. Topan a theihna ka le phat zo hi. Amen. Khut beng, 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 beng. Halleluiah. Ngaisak lai, halleluiah. Panmun letna khawng thuakna nei maw, nei lo? Siasepna khawng thuakna nei ding maw, nei lo ding? Nei ding. Kiat loh ding Topan deih bang hang, Jesu in ken hong theihpih ing ci ahi ve. Min a theih kul lo Topan thei ahi ve. Halleluiah. Khasum khawng kham melmel lo khawng a i sep khiankhiatnate pen a thei Jesu ahi ve. Amen ci vo le. Love gift khawng ngah ta kei leng Pasian a i kipiakkhiatnate a thei pen Jesu ahi ve. Gospel ka pai cil. Lawhcing lua Topan hong ompih. A nupite hong hawh. Amau bang hong gen kei. Nungkal a tua tawh crusade ka bawl uh in, tuate i crusade bawl lai sang khitui malkia tamzaw hi. Nak lawhcin lua hi hang, nuam lua ei siapa aw, nuam lua ei, ngai lua ung ei ci aw hi maw, lungdam ei. Zan khat zang lai, a zing ciang ciah ding hi ta. Kei pen gospel pai hi na, ei zong upna le khuak a kizang hi in. Pai lam pen tua lai pen laingkate pen 3000 ciang hi le lai ve. 3000 tawh va pai phei leng ciah lam pen inntekten hong si sam lo dia cih tawh kipai ahi ve, siang gen mahmah leng. Ei zong lawhcing kisa lo. Zan nitak hun zang mi kap ziah, khitui luang ziahziah, mangmu nangawn om, lawhcinna bel nasia lua ahi cipi. Topa muhna bel thei kang, mi muhna nuam mahmah ahi ve. Zing ciang ciah ni ngei ci ci taleng, nitak takte kuamah hawh lo. Zingsang ciang ciah ni ngei ci kuamah hawh lo. Upate siate kuamah hawh lo. Kei ngaihsutna pen, aw siapa na ciah ding ngah le pawlpi panin ah ko ngeina khat ding hi a, la ip ci khat om ding sa. Ka lap a bangah ka ciah ding lampi om nawn lo e, lam se om nawn lo hi ve. Tua le zingsang tungah a ciah ding pen ka sum diam lo ih ciangah nai sawm sat ta. Ko mang gak lo. Ka ciah nop hang ka lan si diam lo. Sawm ka sat tak ciangah piana pan, "Hello, sia si ke khai," ci, "Bang a hia?" ci. Nang ciah sawm lo maw, na ciah ding na ciah mengmeng ve. Line ka bei ding ahi aw ci. Ui. Tua dan maw, upate siate khawng hong pai khak a leh thu ngen khawm leng ci a ngak hi veng aw ci mial maw. Amau hong pai lo ding ci. Bang hangin maw ka cih leh, ko kiangah gospel hong kipai a leh, ni thum ning paite love gift kipia, Sani ning paite love gift kipia, Nipi ning paite love gift kipia. Nang a pen ni li ni le ni nga ni hin a lak lo hong paite ko an duh a hong bang hi cin ko tuate love gift pia lo ci. Aw, love gift piak loh ding pa kai ve maw ci. Tua le ka ciah ding dan lampi om lo napi in ciah ding cih gen sai tai manin ah ka bek pua. Bang ci maw, tua tua na tua pan a Kawlzang tung kik ding a lampi om lo. Ka bek pua ciah suk. A huang uh ka kan ma a, nupi khat in hong gal muh. Zani a kapkap khat in, "Nui siapa, nang ciah ta ding maw?" ci he, kei nungta nai ding sa a, "Na khawl pak o siapa, na ciah ding a leh," cin a inn a leh ta hi vilvel. Kei zong Topa hun lap takin na sem ci. Topa in a hun lap ei. Tha ngah lua. Ka lai sai Topa thei ci. Pawlpite in hong neh sawh hang, hong neu muh hang, love gift piak loh hang, na tanu zang ci Topa ka cih kawmkawm a hong tung ta in, "Siapa aw, kong puaksak ding mahmah a dang nei keng," ci-in ah zawngta a gap li hong pia hi. Ken pen tul thum tul li khawng pia ding sak, zawngta a gap li. A tua zawngta a gap li tawh lengka kituang thei lai hi lo i tak ciang a, ka cih nang thei lo. Mawtaw khat hong pai, dal ngam lo, bang hang sum om lo hi ven. Khat hong pai, mawtaw dal ngam lo. A gei a van zuakte in ah, "Siapa, nang a ciah ding lo maw?" ci, "Ciah ding." "Tua mawtaw hong pai lai a leh dal in la ciah in aw. Mawtaw Khampat laikate bei ding ta ei," ci. "Aw, hi mawk maw?" Tua leh hong pai, khat hong pai. Sum nei lo pipi a, khut lam, tuang to. Mawtaw spare pan ah sum hong nget ma pai phei hianhian in ah, ken sum nei lo hing. Ahi zongin a Kawl lan song dong ciang tuangsak in. Kong ten kong ciah, van guan ding om leng guanpih ning. Lakkhiat ding om leng ken hong lakkhiatpih ning. A mawhna nong tuangsak in ka cih leh, hong ngen in ah, kong upmawh sim mah hi ci dan pian khat a. Mawtaw spare pan ah a mawhna hong tuangsak in. Tua ka tuanna mun pan khua pan a Kawlzang dong ciang pen gospel pai takpi pen van a om a leh teng, van a om a leh khiat ding om a leh khia, ten ding om a leh ten in ah, piada pa i sep khempeuh ken lan song dong ciang sem a, tua tawh gospel pai kai ven. Love gift cihte gen ven lo mah. Khua khat ah nup kei bel Sia Kam Sen na dong leuteh. Kei hun zang Kam Sen pen chairman sem lasa. Naupang kai uh hang a pen lawhcing mahmah e, Topan thupha piak nak lawhcing lua hi lo. An ne khawng kisam ziahziah e, kisai lopi a. Ka pa nong vaikhak in ah, "Khai le Kam Sen, gospel na pai vua, zan nih tam khit takteh an neng kisap pia le hong ciah un, lawhcing lo cihna hi," hong ci tak ciang a. Ko zong pen an neng kisap ding pen kingak tuteu. Zan nih bang tan an neng kisap kei le hong ciah le lun ci ci ka pa. Tua le hun zang min tha ngah lua. Topa thupha tawh. Ni khat a khuang gen lo ding. Nup kei lo Kam Sen dong. Zo aktui la khat hong kigawm. Kei pen a naupang ka hiang, kei pen a speaker kai ve. Tua la a inntek nu zong hai sam lo i tak ciang a. Bang le bang hi leh, "Sia Tegel an nekpih nuam ing, siapa nang zong zui o." A inntek siapa tawh pai. Ko zong tu khin linlian ta. Inntek nun meh hong lui. Naupang pen ka hi hang a, kei pen a speaker dan khat le a zinmangpi khat a hong tuat hi sam lo dia. Ak a gawh pen, a gilzial le a sin pen kei i ang tiktek ah hong koih. Tua lo a lu maw, a kha maw teng pen Sia Tegel hawmsak. Tua pan a kei zong lungdam in ah, "Happy phatna nei ni," ci, thu ngen. Thu ngen in amen ka cih khit lian uh leh, tua kei ang sunga sasin salung a kikoih pen na om nawn lo. Khe nei a vak cih lah hi lo. A tua pen a dawmna ka ha a geugeu leh, a tua inntek siapa Reverend khat i buh kawmah na kisel mawk ahi ve. Tua kipan ken Reverend pen a kihta kai ve sia. Tua kipan ken siate tawh an kong um khawm nuam nawn lo. Kei bel tua um kai ve. Reverend khat ve tua. A min gen lo ding, thei lo ding nei ciang vua. A gilzial teng na kum mawk e. A kei zong hai sam lo, kei zong pil teuteu mah veng aw. Tua thu ngen khin leng, ken a gilzial aksin khawng pen siang gen mahmah leng, hong siang gen ning ei. Tu dong ciang ka nu a gilzial bawl lo sia ken ne nai lo kai ve. Zani ma suangza a Sia Lian Bawk ten hong pia in ah, nek khaksak ing in ah, Ken ka nu a gilzial bawk bek a ne kai, tua lo mi kim bawk hong ken a ne lo kai ve. Kei kisiangtho sak mahmah kai ve. Ka nu bawk bek a ne, ka nun pen a gilzial bawk tak ciang man sapiang luin blood tawh a man taihsiat ai ve. Ka nun tawh a bawl ai ve. Tua lo ei a thum ei khang ci sia ciang nam lai ngai ci khang ci khang ne lo. Tun zi nei khin ta. Ka zi tawh khat an kong um khawm nai lo. A kisap a le ken bak, ama bak khong deih lo. Shi. Kei tawh hai sam lo ve. Tua amen kici khin leh, siapa nang man ne o, nang uham zaw cia ken a pel lo ding hi veng o. Na gum aw khi. Tua pen AG Reverend khat ahi ve. Ken tua kipan Reverend te pen a lau a lau ta kai ve. Reverend a kisuanna ka le ei a kilzial gungamte. Kamsen na dong un tua pen. Ka tua kha ngiat uh ahi ve. A yang Topan tua teng khe lo thei ahi tak cianga tun nek zawh loh dinga hong kigawh tawh hong kipia tawh thupha pen ahi cia sang toto. Ka genopna ah i nasepna ah i vaikuanna ah i gospel paina ah hong kithusim lo pian cih khawng e, hong kineubawl pian cih khawng om maw om lo? Tua bang na thuak takte nasa phunphun ding hi lo. Topan thei hi. Beng, beng, beng. Efesate i thuakna lungduaina pen kuan thei ahi ta? Ngaisak lai, kuan thei? Kuan thei? Jesu in thei. Thum vei, khat, nih, thum. Jesu in thei. Ngaisak lai. Ngaisak lai. Khut beng ziahziah. Ka nong zi bo le. Ahi zongin note ka hong mawhsakna khat om a. Ka laisai. Tun mawhsakna pai maw pai lo? A tungah phat maw phat lo? Na lungduaina na citakna ka thei hi ci maw ci lo? Tua pen mawhsakna maw phatna? Ngaisak lai. Na lungduainate na citakna ka thei hi. Mawhsakna maw phatna? Mawhsakna maw pahtawina? Mawhsakna maw phatna? Tua tawh khol maw khol lo? Ngaihsak, khol maw khol lo? Tun bangin zom ta? Mawhsakna ci vo. Thuhilhna ci vo. Mawhsakna thuhilhna ci maw ci lo? Tu laitak AG te in hi ta leh Zomi pum i kisap pen tua hi ve. Jesu zia pen na en o. Laikhak hi. Hoih a saknate phat hi. A yang kisam a sakte kawk hi. Tu laitak pen crusade speaker khong pen hong nuinuisak hong phatphat ding teng a kisap laitak ahi ve. Tua laitak a sialtuiten kei nong sap uh pen thupi mahmah na hi ve ua. Hi e. Kei hong sam ngam pawlpi khua khong pen na kha level uh sang mahmah ta cihna ahi ve. Tot ding tai ding khong a mun zong tung nai lo pian lo na ngaihsun kholkhol in a. Hua si kikhai kilo mahmah ci lo hia, ong tong tong tai tai ci lo peuh ci maw. Hih zahtak kidik lua khawng pen. Hoih tak ngai. Phat maw phat lo? Ngaihsak, pahtawi maw pahtawi lo? Tua tawh khawlna bang tawh zom? A kisapnate bang ci? Mawhsak in kawk ahi ve. Tua dan speaker a kisam hi ta hiang. Upa teng khawng, sia teng khawng, tua lam kip tampipi deih man le mai kum ciang sap kik ding lungkham man khawng a hong phatphat teng khawng bek speaker sa kei un. Na hihna bang hong gen ngam giapgiap khawng pen tuhun a kisam hi zaw ahi ve. Amen ci vo. Ya, Suangzangte ka pai cil lai-a gilo hong sa lua ahi ve. A sawngbokte uh pen lui cih taka lui. A lui dan pen Adam pian ma a kibawlte ahi ve. Hoih lo cih taka hoih lo hi na, tua le kei zong sam kai ve, kha sam. No inn buan inn bangzah pha ci, tua le pen 80 khawng ci ahi ve. 80 khawng pha ci. Tua le no sumpi bangzah ngah ci, tua zah ngah ci. Aw, tua le sia khasum bangzah sang ci, tua zah sang. Aw, tua le khasum tua zah ta pai khizel le a tawm pen tua zah bang khol thei ding. Hihte sum nei lo hi kei na, a kin lo hi ahi cih ken mu kai ve. Kei mawk han lo. No nung galzak man vua a hai hana nung sai. Kei mawk han lo kai ve. Ka hatnate pen pilvang cim tei taka khuang man taka kihang hi na. No dan khawng a cim khawng a hang ci bang kin zang hi. Dampi pan hong pai om na. Khut lam sia dampi pan. Om lo maw? Dampi ten. Khusei bawl hong sam. Ai, a sia hoihpi ten hong sam mai ve. A sawngbokte uh hoih lo cih taka hoih lo. Deihtak en leng kikek mawk ai ve. keyboard uh tang 20 om sung pana tang 4 khawng bek ging ahi ve. A yang set van hoih lo a khat vei zong hang lo ka hi ve. Ka lawmpa tawh kiho, a u tawh kiho. Tutung na lawmte na set van hoih vet lo a na han ding lau a ong pangpang kei a lau kei hi ven ci. Ken dong khin, Dampi te inn bangzah pha, inn 20 kim khawng pha, a tamzaw meigong. Tua bang la kei hang lo. Sum nei pai nei, a kin lote kiang a hang hi pek ing ci ka hi ve. Kei zong suangzangte kiang. Na suang mah ku pen maw, na it mahmah uh leh sialtui ah laipiante pia fei un lana. Na kizawh uh leh san tawh kinai mahmah uh cin vui suk vo ci ka hi. Suang mawh hana vui suk vo ci ka hi. Amau tua pen heh luai na. CK Khai, Pasian thu soi a kisam hi. I po bang po, ahi zong a soi ing hi. Hih pa a kifasa a ngilo hi. I khuapihpa, i teizangpihpa a ngilo hi. Hih pa peuhmah sam nawn lo, ngilo le hang. Tu sang bawk liang tak hong sa na ngun ci zo lai liang tak hong simmawhna hi. Cia hong gengen, hong gengen, hong gen kawmkawm a gamdang a teng kiangah fan zotna ki hong zang ahi ve. En hong maw, CK Khai hong pai maw, hong kugom, kugom ai hong sim lua, sound system nong leisak lo bang maw hi. Kei min gen siasia in a, Malaysia, US a fundraise a bawlbawl leh teng za val ngah ahi ve. Tua tawh PVS speaker a minthang lai tua tawh Benson a zang lei in a, amau i teng za kim a budget lai a, Agape pawlpi ah teng za budget nai lo cih za ka hi ve. Set van a ding a. Tua khit tak ciang a, Sia Tha Mung hiam crusade bawl den a sam, kei hong nuak ta uh ahih ciang a. Sia Mung in a, i kimitawl khit tak ciang i sound system ten hong huh mahmah mawk in a, kong pai khat khit, kong pai khat pen na kilamdang mawk uh ci ei, na vante hoih taktak kei mate, a cih ciang a, amau teng kin luailuai in a, CK Khai. Ka thupit lam thei pan ve tua ciang a. A mai kum ciang sam. Kei pai. A vante a siat ciang a kei hong sam pan. Pai. Tua leh a dailen buk uh pen khua tawh pek a om e. Emmanuel AG te i dailen buk pen khua tawh pek a om e. Tuni i zon leh cingcing a kimu pan e. Gamla lua. A dailen dia theihsa pen i tun ma a kiteh dih ta hi ve. Tua dang phat om lai. I tut tak ciang a, a mual dan a amau lam in i tutna bek na zangsak mawh lo. A ua zong to hoih tak ciang a, to kei kaisa a, tha in a. Kongkhak lente ta ko le, tu kei le kitol dada di e. A lemna khat bel tui puak kul lo, viu. Sang lua hi lo. Kei zong ka ciah ding ciang. Nidang in a dailen buk bang a gamla kibawl. Kisiangtho lo. Simai nei, eklawng kawi kizang lo. Tum tua kipai. Tun pen a kawite om ta. Tui puak leng, siangtho leng, bangmah a nam om nawn lo. Tua ahih manin a, dailen buk khong pen hoih takin a, kisilna gei, inn gei ah koih un, tua hi leh i tawldam ding hi ci. A mai kum ciang sam kik. A youth pastor pa Sia Lian Bawk koi ama. Koi ama khut lam pak Sia Lian Bawk. Sia Lian Bawk in a, khai, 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 khai. Tu CK Khai na sapung le tu, dailen buk puak masa bo kei na pong ei ci ve. Tua ciang amau dailen buk puak. Kei man loin Sia Tha Mung sam leuleu. Sia Tha Mung in a, na khangto tak uh ci. Kong gen ngam loh manin dailen buk bel tu nuam taktak mawk e. Tua teng pan a CK Khai. Kei pai leuleu thum veina tak ciang a, gospel hong pai menmen te bel a poina om kei. Crusade speaker na sap limlim uh pen hong gen ning kong deihsakna hi. Khedap cian puasak kei un. Dial zong puasak kei un. Tua lamah a tawldam ding no zong thupha dawlna hi. Hotel ah ka tun uh tak ciangin ah khedap cian om, hazak om. Tua tak hazak kungte om, dialte om hi. Tua manin ah tua bang na siate bawl un, tua hi leh siate tawldam mahmah ding hi. Tua banga pattah Sia Tha Mung bangin crusade bawl dingin ah zintunna ah khedap a cian a thak om dingin dial a kikhaisa om a leh hih khua ah CK Khai pai ngei hi cin kithei hi ci. Ken mi phat bek lo kai ve, kisap leh hilh tawng kai ve. Na hoih lelleu teh cim khawng a hang ci bang om lo. Amen ci tei sin uh. Halleluiah. Hun nunung sungah i kisap pen nuihna ciang hi lo, kiphatphatna ciang hi lo, a kisam bangah a gen ngam sia kisam hi ta. Kawlpi nung sungah speaker a lom a tangah om kai ve ua. Ong siang gen ning ei. Nipi ni sun ka gim takteh hun zang ding. Sia Do Khup sam thei, Sia Tha Mung sam thei, Sia Pa Le Mung sam thei, i siate sam thei kai ve. A yang sun thum sitset tentan pe ding. Zawt tawmsak kei in. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Na hoihnate, na hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawn kikna ken lunggulh, nong lawn kikna ken lunggulh hi, Topa. I liangtan ci khutte lam in ah niamtakin ah ka kalsuanna, ka kalsuanna, na khut mate kei bek hong zawt tawmsak kei in. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Na hoihnate, na hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, na tate hong lawng kik aw. Halleluiah, nong lawn kik, nong lawn kikna ken lunggulh hi. Ka lungtang a khawl mate, na min hong phat ni, na maipha mu nuam in nau bang kap in, Topa. Nong om loh ciang kei hong lua hi. Nong ompihna ken ngai lua hi. Nong ompihna ken ngai lua hi. Ka kha in cihtui bangin a lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompihna hi, Topa. Nong om loh ciang kei keu lua hi. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai hi. Nong ompihna ngai hi. Nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong om loh ciang kei keu lua hi. Nong om loh ciang kei keu lua hi. Nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong om loh ciang kei keu lua hi. Khatvei lai lungsim khempeuh tawh nong om loh ciang, nong om loh ciang na tate hawm lua ung. Nong om loh ciang na tate keu lua hi. Nong om loh ciang, one more time, one more time. Nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong om loh ciang keu lua hi ngei Topa aw. Nong om loh ciang kei keu lua hi. Nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong om loh ciang kei hawm lua hi. Hawm ung ei Topa, nong om loh ciang. Nong om loh ciang kei keu lua hi. Topa keu lua ung ei, nong om loh ciang. Nong om loh ciang kei hawm lua hi. Nong om loh ciang keu ung ei Topa. Nong om loh ciang kei keu lua hi. Nong ompihna ken ngai lua hi. Ka lungtang aw, nong piak panmunte sangin nang hong it zaw ing. Jesu aw, nong piak tanu tapa neih lamte sang nang hong it zaw ing. Halleluiah. I panmunte sang, i hihnate sang Topa i it zawkna ka leh a lung a dam ding dan. Ka lawm in, u aw, nang tawh kiten khak kei, ka lungdam lo, ken hong it lua hong cih ni. Ka khitui tak maw kai ve. Jesu in a zak nop pen sumpi tawh zak kingah ci lo in ah, itna i tak ciangah Peter aw, ken hong it hiam ci ziau lele. Ngasa mat khawm an zang nuam lo. Itna i zak nop pen. Halleluiah. Ok. Tua bel a mai background ci ni in ah. Ka lungsim uh le. Na mawhna pan un kihei kik un. Na kisik kik vua ahih leh a gualzo mite tungah Pasian huan sunga nuntakna singgahte nek theih nading thu ka hong pia ding hi. Gen nopna bang hiam cih leh, na dangte it nawn lo a Jesu a it taktakte pen Pasian in ah Pasian huan sunga singgah ne kha ding ci. Nuntak tawntungna, nuntakna singgah ne kha ding ci. Pasian huan a cih pen Eden huan hi in ah. Halleluiah. Eden sungah pen na kisem na. Adam le Eva ten bangci an nek ahi a? Lo in ne ci vo. Lo in ne ci vo. Singapore na, an a huan na, vai masu hia, buh a gawi na, an a huan na, meikhong a tu cihcih hia, a munmut hia, a mintai a ciamciam hia? Bang ahi uh pen lo in ne ci vo. Lo in ne ci vo. Eden thupha bang thupha hia? Lo in ne. Eden thupha bang thupha hia? Ngaisak lai. Ngaisak baba. Ong baba ve vo siangtuite. Ai ci nek, lo in ne. Bang ci nek, lo in ne. Sem maw sem lo? Ai uh pen bang, lo in ne. Eden thupha pen bang thupha hia? Lo in ne ci pen a khiatna pen bang hiam cih leh, sep lo, bawl lo thupha ci vo. Ngaisak bang thupha. Jesu na itna ka leh Eden thupha ngah ding cih pen bang, sep lo, bawl lo thupha ngah ding. Ne kha ding, khut beng ong ziazia. Hey, halleluiah. Hi na maw, hi na. Halleluiah. Halleluiah. Bang thupha? Bang thupha? Ngaisak lai, bang thupha? Jesu na itna ka leh hong it, na it Topan nang koi ci koi ding ahi a? Sep lo, bawl lo thupha sang hong koi ding. Halleluiah. Haupi ka nau nan, u aw, hong it lua ing, hong ngai lua, nang kiten khak lungdam lua ing ci takte ka heh na. Del dal papau lo. Beng mong bilam ka ci na. Ci lo. Aw hi maw boy. Yangon ban na deih bang lei tawng aw. Ei ziau lo. Yangon tung ta zi pai. Hong ngai mahmah hi tai tak ci ei zong lungdam lua hi ta zi pai. Van na deih penpen lau dawng po. Ni khat le puan khat a ciahpih le teng 10 val hong bei. Eheu, tua dan bel. Baih le tua ko ve. Zi neih bang kisik man kai ve. Kisum peuhmah hi ei zi neih maw. Hi tu nau hai ina, hai thuk khong duhduh mawkin leisaksak ul sum beibei e. Zi neih ma tua bawm lui ven. Ka tak a zian piu nging e. Kisik le kai ve sum beibei. Takpi e. Ni khong pul khong deihdeih mawk uh e. Kei bek kom lai ka sung kikhol zaw e, tun zi neihna a deih a sa tam lua e. Mitmul za muksan za palaya cih mah. Zi paipih na deih lei o, teng 10 val bei. A zing ciang paipih na deih lei o ci. Puan nih le bombi nih khong a lak pen teng 20 kim bei mawk. Ni nih pai pan teng 30 val bei. Kei zong ci mawk ta. I zi paina ngim lei ang. Zi paina no tawng lumcip ziau tawng. I ngil taktak an nei ziau tawng i ci lo. Khuak zat ku le. Kei hong it mahmah ka naunau a din ken zong pen ka piak ding pen ka phal ta nom sa mai ve. Jesu hong it lua ing cici le teh bang hangin a man sep loh bawl loh thupha tawh nong vak lo ding. Sep tektek kul lo, bawl tektek kul lo. Topan thupha hong pia nuam peuh le top dinga manate hong khiat hi. Amen ci vo. Amen ci vo. Halleluiah. Halleluiah. Khat vei ka inn maw leng la khat hong pai. Siate, nong muna ci om mah ung e ci. Sa hong puak ung e ci. Bawngsa tak liuhliuh tawi nih. Tawi bangzah? Silver pak vong. Tawi bangzah? Koi pan a hia ka ci uh leh, siate man lai na paisuak nung e ci. Koi pan a hia ci ka dot vua leh hong dawng man lo, man lah na paisuak nung ci. Ko zong lungdam lua. Tawi khat nitak meh dingah bawl pah, tawi khat pen phelh inah inn tungah ho keu pah. Nitak nai 5 le lang kim tak cianga ko an ne khin ta. A suna sapuakte in pai leuleu. Siate aw, tuni kong paina vai khat hong gen kik nuam ci, bang a a ka cih leh, siate tuni a kong paina uh maw, ka sapuakna uh a mun khial ci ve. Ko ka tan maw pen ta inn that thum om ai ve. Sorry, ka inn maw pen, ka inn tan maw pen ko a leh ta inn that thum khat om. Ko i tan tawh pen ta inn that thum pen nih bek om ai ve. Ko a leh saka khat om hi na. A tua a tanute kiangah hua veng pai leute ta inn that thum amau a pek hi. Cih tawh amau hong pai hi lo dia. Amau a hua sak lam pai, khang lam pai tak cia ko a mu masa. Ta inn that thum ci bang sa bawng nih, bawngsa tawi nih buak phei. Amau ka paina uh khial in ah sa pen a kingah kik ding a leh hong la kik ci. Ei sung kipeipei ta. Ko i maw ko gai khin ni ve hong ci. Telephone set. Ko maw ka sa uh ka puak khialhna uh maw midang hi lo lailai ven. Sike khaite hin tun amau meh khin ci ven bang ka ci uh tam a cih leh a phone sunga ten nomau kiciat loh nai ve. Hoih takin a dong masa ve ua. Bang inntekte khawng dong masa lua. Sa puak ziau ci bang hong dong ciah mahmah mai sumoi uh ci. Zong ngen non kei maw mai sumoi cin mau ciah ziau. Topa it mahmah peuh leng sapoten khial hi lele. Halleluiah. Tua dan in ah kal khat in ah a puak khial nih ta khawng om lele a man ai ve. Amen ci lele sin vua. Khut beng lele sin vua. Tua pen bang thupha hi a? Sep lo. Bang thupha? Tunai teng pawi sim maw sim lo? En an uan maw inntekte nuan? Halleluiah. Amau bang hong gawh, sialte vokte gawh maw gawh lo? En sep maw ne siau lel? Bang thupha? Sep lo maw? Khawmpi pai bek zong hi zahta mang hi ve hang. Halleluiah. Jesu it leng i man ding dan Topan lampi hau lua. Khut beng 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 beng. Beng beng. Halleluiah. Tua dan ciangah kei hong itte a gual Zomite Eden thupha ngah ding cih pen bang hiam cih leh sep loh bawl loh thupha. Lo in ne bang ci? Lo in ne. Adam te a pen lo in ne hi lai, nang a pen tho in ne hi lai ding. Khut beng beng beng. Halleluiah. Bang thupha? Sep loh bawl loh thupha. Adam te bang a hia? Lo in ne. Ei a bang hi ding? Tho in ne. Khut beng beng beng. Tua teng pen ama i background hi nai lo in ah a Lai Siangtho thu hi. Tun hih Ephesus te i tangthu hong gen ding, hoih tak na ngai in, hoih tak na ngai in. Na zakcilna thu tam mahmah ding hi, hong deihsak hoih tak ngai. Kuamah lusu thei lo ding. Ephesus te kia Jesu in ah a kalh pen bang a hia? Sum a hi na? Bang a hia a kalh pen? Itna masa ci vua leh. Hun bang i ngah a zing ciang thai ciang, thai ciang bang om nawn lo mate. Thai ciang bang om lai hi leh Palgamam pawlpi bang gen hi leng bil bahbah te pawl hong sukha ta ding. Palgamam pawlpi hong gen hi leng maw, bil bahbah te pawl, tattu thu te pawl hong sukha ta ding. Ok. Ephesus te kia Jesu in itna kalh. Tua leh a theihhuai pen, tua leh Ephesus pawlpite in ah koi dan in ah itna masa khahsuah hiam cih theihhuai ahi ve. Itna sauna bangci khahsuah hiam cih theih kul ahi ve. I telsiam hia le? Hoih tak ngai vua leh. Hoih tak ngai vua leh. Ephesus a khiatna limlim pen ithuai ngaihhuai ahi ve. A khiatna pen bang? Ephesus i cih pen Greek pau ahi ve. A khiatna pen bang? Ithuai ngaihhuai. Nang bang pen tun Greek pau a pau nuam ding e. Lawm nang pen ithuai lua ve teh aw na cih nuam pa leh, lawm nang bel Ephesus lua teh. Bang? Ano kei zo gen gen sa maw lai teh. Ei lai kisim i ven mawk peuh. Uk tuak. Ephesus cih pen ei pau ahi na? Ei pau ahi na? Kuate pau? Greek pau. A khiatna pen bang? Ithuai ngaihhuai. Ken hua kaptel nungakte mahmah Ephesus sa lua ing. Cih kul lo, a lawmpate heh thei. Pawi sim khawng le luat kul lo. Ephesus a khiatna pen bang hia? Ithuai ngaihhuai. Hoih tak ngai vua leh. Bang hang ithuai ngaihhuai kici tam? Khuamin a kiphawh takte khiatna om ahi ve. Ko khua bang pen Heilei kici. Bang Heilei kici hiam cih leh a thu bel tampi tak om ci ni, a tom in gen ziau leh. Khuasat dinga kileh kawikawi, tai kawikawi, hei, kihei kawikawi tak ciang tawm na, kihei tak ciang tawm. Kihei kikin tawm na, hei le ai tak cianga, Heilei khua kici. Paisuak le Paisuak khua suak kici. Ba Pangsak kici. Mapangsak kici, Zangtui pana amau khualal. A Zangtui a ten, i Pangsak a te, i Pangsak lama a lalte, a tengte ci tawh, Pangsak ci hong paikhia hi ve. Pakzang ci hong pai ding na, Pak vive a zanna mun a om ahi tua mana Pakzang ci khua min a kilo. Vaihiangzing kici. Hiang singkungte pen nak tam lua, lamsak lamkhang kipai pei ina, lampi nawn suntang tia zing tua mana Hiangzing a kici. Bang hang Dimlo kici, Sia Kap, thei tuan kei te ken gen ni na ngai lel. Dimpi pana amau, lo a kuanna uh hi na, lo kuante pen a mailam tak cianga ciah zo mengmeng nawn lo ahih manin ah, tua lo giakte pen a lo a tam suaksuak in tua pana lo giak in tua pana lo teng suak, tua pana khua khat piang in tua pana Dimte lo ahi ve, tua Dimlo pen. Tua pana Dimlo a kici. Tua tak ciangin ah Pimpih cih khawng, nunga nupi dap leu ten tan na bawlna uh. Pimpih cih khawng a khiatna om lo hi, Pimpih khawng pen. A taktak a. Pempi zaw hi taktak a. Nidang i lai na, ga kitai, kipem, kipem, pem. Tua lai mun pen, Pempi, ei mite i pepna pi hi ci tawh, Pempi pana, Pempi, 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 Pingpi, hong pai. Voklak, i sang ina. Voklak khawng zong pen, Voklak ci bang khiatna om lo hi ve. Mangkangte i galdo tawpna phual lai, lai mun pen. Galdona pen war kici. Nausong a tawp le bang ci, last kici, war last ahi ve. Tua war last a ci pen ei miten tam ten lo i tak cianga, war last, war last, war last, Voklak. Hi e, no tun thei pan ti ve lo ci. Vangteh pha, Vangteh kici. Mikangte khualzin a pai lampi gei tawn ina, Mangpau a, "How are you? What are you, monkey, yo, sir?" A ci ziahziah le, i lawmten tel bak lo ina, amau inn lam kim lai, inn vang a tehteh laitak tuak ina, "Ko bangmah sem ko inn, ko Vangteh hi ung hi," ci hia. Tua pana, "Oh, Vangteh." Inn Vangteh kim lai, a tua a nasep uh a gen pen, amau pen, bang sem nai maw ci sai te ko inn Vangteh a ci a, a sep pen tua pana Vangteh a pai ahi pen. Hi. Ba Zampi kici. Nidang lai na, gal a tun tak ciang tu lai na, phone kiset ina, hei, tua lam a galkap teng pai kim ci ei, lau hi mahmah ci ei, yo, kiman ci ei, khian ci ei, ui, ui, pai kiu no ci ei, phone kiset i bang maw. Nidang lai na, tua nang om lo. Tua lam a gal a pian ding tak ciang, gal hong piang ei, ci tak ciang a, tua kim a teng a theihsakna ding a, Zampi khua, Zampi khat koih tua pen ding tak a, tum ding sa kin tak ciang a, gal om ei ci tua gal kiphuakna Zampi ahi. Dimpi ba Dimpi kici, Dimte i pianna khua le Dimte a dim mahmahna mun ahi ve. Dimpi, Dimpi a bang pen, nidang pen Dimte a tamdan pen, a khuataw pana a khualu dong ciang pen valeng in ah len khatin zo loin khualai ah tawlnga hi ci liang uh ahi ve. Nidang a inn tul val teng ngei hi ci. Khuatang thu sut ding a hong pai hi keng in tua zah ci phot ni. Tua dan a a khiatna a tuamtuam a om dan mah a Ephesus zong pen bang hang Ephesus kici, it huai lua, ngaih huai lua. Bang hang hoih tak ngai tun. Ephesus i cih pen zani i gen Turkey, Asia Minor, Turkey, Ararat mual a omna, Noah teembaw a khawlna Turkey gam Ephesus i pen tuipi gei-a a om hi in ah hoih tak ngai vo. Hih hun lai in ah, hih hun lai in ah hih Ephesus pen a minthan dan pen Asia gambup a kitheihna dinga tua Ephesus khua a kithei ahi ve. Kawlgam kithei lo, Aung San Suu Kyi kithei. I telsiam na? Mizo kithei lo, Sangliana cite kithei. Vanlalsailova cite kithei. Zomite kithei lo, CK Khai kithei cih dan e. Khasile a gentehna hi maw. Asia gam a Christian te kithei lo ang, Joseph Prince kithei. Amah bek mai ve, America gam khawng thun zan i kisam. I telsiam hia? Ei i khua tanga, ei gam tanga i minthanna khat om ahi ve. Zogam bang hi leh i minthanna pen bang hi a? Len nupa ci vo. Tuate bang hi lai? Rih, tuate bang hi lai? Ngennung khua bang, Ngennung khua hiam lai zang. Len nupa, Rih, tuate bang hi lai? Bang hi ta? Gulumual, Thangmual. Tua tak ciang bang om lai? Tam lo khol lo ahi ve, ahi na leh. Tedim bang pai leng tam khol lo. Mani kizaih ding tam khol lo, Tedim pai leng. Thangpa om leh mah mani kizaih. Ciang lawm leh video ka vaih tua hi ciang. Tam khol lo. Kawl ang pai ve bua, a hi cipi hiam ei. Kawl ang pai suk leute vakna om tuan lo. Sen sakhan ci-in ah, sai ek kiluak mel lo mun khat ah va hawh to hi-in ah, thupi het lo. I vakna om khol lo. Kawlgam khong pen i minthanpih luat tam khol lo. Tua Voklak khuato a om Mangkangte galdo tawmna bang kici ta? Sianlum kulh ci vawleh. Tua khong bel tangthu nei. Kawlgam kusa kithei pen, vang hong pia pen kua? I gengensa Pi Suu Kyi te khawng ahi ve. Tua ciangin Asia gam lamah music hileh Chit San Mawng te khawng ahi ve. Tua tak ciangin Asia gam a ding khawngin a minthang a kitheih lawh pen bang? BTS i cihte pawl khawng e. Melhoihte pawl khawng e. Mansa hang maw? Tua dana Asia gam a kitheihna pen hih Ephesus khua hi zen ahi ve. Mangte na Crown of Asia ci ding ahi ve. Asia gam bupi taraphu kham lukhupi cih dianga a kitensa a kigente hi zen ahi ve Ephesus khua. Tua Jesu lai a khakna pawlpite omna khua a nasiat dan. Bangzah ta in ah sum le pai tam ding hiam cih leh hoih tak ngai. Hih hun lai in ah tembaw seikan golpi om a, khualzin gamvak khempeuh i tawlngakna mun pen hih Ephesus khua ahi ve. Kawlzang panin ah Tedim pen khelam a kitawh lai-in, mawtaw lam a kitawh lai-in ah, pimpih lam tawnto henla hileh tua sangin ah tai bangzah hiam khat a nai zaw tham ding ahi ve. Ahi hang tua hun lai-in ah i sanggam Sihzangte amau na pil na tei ahih manin ah tua lam na tawn loin ah amau Sihzang gam teng lampi a hong tawh tak ciang a i lampi tawh a sau ahi ve. Bang hang amau gam teng tawnsak ahi a? Amau gam teng tawn leh mawtaw in a tot pen lampi gei a tengten nuntakpih lawh mawk ahi ve. Akluai ah bang om ahi a? Kihtak ding om kei, lau ding zong om kei, kei hong ompihna ka tel nungsang. Buai luat ding om kei, manla nang zong om kei, a hun hong cin ciang a kamciam bang sem hi. Amen. Kei hong nungsang hi, lo no na mun na kei nong paipih hi, tuidam kiangah thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. Slow rock na maw. Kei nong lumsak hi, lo no na mun ah kei nong paipih hi, tuidam kiangah thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi. Sawm aw, Honpa Jesu hang special mi ka hi dawn. Ci dan hi. Kei nong khakha le kua teng hiam cih en sese lo in ah tawmvei sung ngak pak ding hiam? Kei ka zu ka za pan kikhel nuam mah ing. Ka zu ka za ka zongsatna mun panin kei khawl nuam mahmah ing. Jesu ka it zawk ding lam tel ta ing. Jesu ka ngaih zawk ding lam tel ta ing ci-in khamtheih guihtheih panin a khawl nuam, a zangkha, a kikhel nuam, Jesu it zawk ding a kisin nuam i om khak leh la i sak sungin ah a om kha i om a leh a mai-ah hong pai un. Oh, na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Oh, hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuh tesa. Na min hong phat den ni, ka hu a pen ka nunna hong bawl ung e. Halleluiah. Zongsatna khat peuhpeuh tawh a kipelh nuam a, Jesu it zaw nuam mah ing a ci i om khak leh i pate khat hong pai ta hi. Mi pai manin zong pai ding hi lo a, a lunggulh taktakte hong pai un, thungetna khat nei khawm ding hi hang. Maisung pipi man a pai nuamte a ding hun hi. Oh, halleluiah. Hong Note hong pai lai-in Topa nong thei mate. Ana kisam thei hi lo i hite. Maisum pipi a nong pai dei man ken zong hong sam ngam lo hi. Nang kizawhna thupi hi. Mi a pai mana zong mawk pai ken la, Jesu i zawk hi mah i ci-in ah khensatna tawh nong pai ding lunggulh ing. Topan khel lah nei lo hi. Topan sep lah nei lo hi. Na zongsatna mun pan Topan na hong khel nuam hi. Oh, ka nunna, ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuh tesa. Na min hong phat den ning, ka hu, ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Sawm ta peuh in. Tuni a thu in note ngah ding hi cih tel unla, tua na suai uh, na zat uh khamtheih guihtheih na suai zah un. Jesu hong suai ta peuh un. Jesu hong suai ta peuh un. Thupha na ngah kei tak leh, thupha na san kei tak leh, tuni hih lai munah hong paikhia ngam i ta i naute adingin ah ken thu ngetsak nuam ing. Kei zong hong pai thei lo ka pa, ka nu, ka naute adingin thu nget nuam ing ci-in ah, na sanggamte, innkuanpihte na veina hang tawh thupha na piak nop pa na zong hong pai unla, kawi ngiatin thupha pia ding hi hang. Siate zong hong pai unla thupha pia ni. Maizum pipi na mah hong kikham khin ta hi. Thupha pia thungetsak in veina tak tawh khitui malte takin Topa maipha zong khawm ni, hong pai vo. Vei tawh ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuh tesa. Na min hong phat den ning, ka hu, ka nunna, oh, ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Halleluiah. Halleluiah. Veitakin thu ngetsak in aw, i ta naute kikhel ding hi. Tu tunga Seksian khawmpi in khamtheih guihtheih na kikhel hong kibehlap ding hi. Nuntak siangtho zan ciah kik ding uh hi. I khawmpi hong manpha ding hi. I Seksian khawmpi man hong nei ding a, tangthu na ngah ding hi hang. Oh! Ka nunna mah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka manthan hangin, Jesu hong itna ken ka phawk kik a, amah a sung ka den kik vingveng ta. Jesu hong it ka nuam pha hi. Kei hong it hi. Kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Topa Pasian, tuni in ah ka gam sung uah pahtawina bek hi lo, a kisap leh hangsan takin thuhilh ngam ka kisam ta uh hi. Mi maitang en a thugen diakduak khawng hi lo. Mihau khat peuh i maitang a thuman gen ngam lo a zau gengen hi lo. Mantaka a gen ngam setset. Mi gensiat ding lau het lo a, a kipei a genna kammal bek mah number one a koih tawntung na nasem AG gam sung khangsak ziahziah ta in. Praise the Lord. Ephesus-te in ah leitung huzapna hangin ah nang hong taisan, nang mun peuh ah na khat peuh guang kha, nang mun ah milim khat peuh guang kha. Tuni in AG-te in ah nang sangin a it zawk hong neisak ken. Kong it pen uh nang hong it tawntung ta peuh in. Panmun peuh hong it pensak ken. Sum le pai lam kip peuh hong it pensak ken. Kong it tawntung nang hi ta in. Maizum pipi in hong kiap na tanu tapate Topa thupha hong piaksak o. Maizuan Topa Pasian aw. Hallelujah, thum vei khat ni thum. Ha! Maisak lai ding. Maisak lai ding. Na gei-a te na no se din la. Lawm aw. Hehpihna tawh kisil ni na kici uh. Ni no ni nitak lam an a kineng hi ta ei. An kisuk ziahziah ta ei, sa kiten ziahziah ta ei. Nuam sa le uh ei. Sa at te zong zaih thei ni ei. Sa bel tam ei. Sa yang tam mahmah ei. Hoih thei peuhmah uh teh. Ni no ni nitak, nitak an nekna a kipan ding hi ta ei. Sani nitak, nitak hun a kipan ding hi ta hi. I hun a kipan to hi ni na ka nungzui lo. Vantung in Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. Nisimin thu gengen a, zansimin theihtelna pulaklak hi. Pasian kammal khut bengin a pahtawi ziahziah ding hi. I Pasian, i biak Pasian pen vanglian lua mahmah in ah, ama bawlsa nate in sunin zanin phatin ama hoihna, ama hihna pulaklak hi ci. Halleluiah. Tuni in ama bawlsa singkung lopa ni kha aksite in ama pahtawi ahih leh tuni in aman manpha hong sak mahmah mihingte, ama tatkhiasate in amah phat ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tatkhiasa ka hi hi, thum vei kha ni thum. Pasian tatkhiasa ka hi hi. Pasian tatkhiasa ka hi hi. Pasian tatkhiasa ka hi hi. Mi thupi ka hi hi, thum vei. Mi thupi ka hi hi. Mi thupi ka hi hi. Ding pa pen a hoih, a tawntung a hoih biak Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung nuntakna, leitung nuntakna, khatvei le nopna, khatvei le sepna. Thank you. Hallelujah, amen. Tuni na Pasian phat kidem ni hiam? Pasian phat kidem ni buat deng un. Amen. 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 I phatna sungah suakta lote suakkhak tak khin ta hi. Dam lote dam khin ziahziah ta hi. Natna sannate tuisuak ziahziah ta hi. Tuisuak ziahziah ta hi. Khut bengin kipsak ziahziah. Jericho kulhpi, Jericho kulhpi, Topa phatna sungah cim hi. A damsak zawh lo Jesu panmawngte, damna ngahsa in, mihing lam panin, mihing lam panin a piang thei lo hang, Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Topa ding, Topa ding a haksa om kei. Topa ding a piang thei lo om kei. Hey, amen. Topa ding lamet bei ci om kei. Lamet bei ci om kei. Topa ding, Topa ding sekai lua ci om kei. Sekai lua ci om kei. A hun lam pen Topa, Topa. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Sekai lua ci om kei. Manlang lua ci om kei. Topa ding a haksa om kei. Topa ding, Topa ding piang thei lo om kei. Topa ading lamen peuh ci om kei. Topa ading zekai lua ci om kei. A hun lap den Topa. Amen. Mualte kiding bek ngakin upna tawh thupia zo hi. Kulhpite kimkawm pai zo hi. Kulhpi cim ding bek ngakin sapkhawmte a paisa hi. Galmuangte kikimsa hi. Hih zong gualzawhna Topa nang hang hi. Mualte kim ding bek ngakin, mualte kim ding bek ngakin upna tawh thupia zo hi. Kulhpite kimkawm pai zo hi. Kulhpi cim ding bek ngakin sapkhawmte, sapkhawmte a paisa hi. Galvante, galvante kikimsa hi. Hih zong gualzawhna Topa nang hang hi. Na kha tha, na kha tha pen tawh ka ma ka tun zo ding. Na kha tha pen tawh gualzawhna ka mu ding. Ka gap tamna hi lo. Ka van hau man hi lo. Na kha tha pen tawh hih ciang ka tung zo hi. Na kha tha pen tawh ka ma ka tung zo hi. Na kha tha pen tawh gualzawhna ka gap tam man hi lo. Galvan hau man hi lo. Na kha tha pen tawh hih ciang ka tung zo hi. Amen. Phatna biaknate kong lui khawm uh Topa Pasian aw. Amen. Inntek panin ah lamna tawh Topa min phatna a baihsanna om unla, tua khit ciangin ah kumsial a i neih tuni home mission hun ah manbawng piakna hong nei ding ka hih manun ah, manbawng a sang dinga hong kigensate le a pia dingte, Section ka thahpa a baihsanna om unla, tua tu-in ah inntek panin ah lamna tawh Topa min phatna khutbetna tawh muak diam. Halleluiah. Chatuanin beramno kan fak a, mi thianghlimte lenna beramno khawpuia ka tlantu hmel duhawm ka hmu a, lawm takin chutah buaina le sual vanga ka rumna zawng ka chhandamtu hnenah ka thleng a. Chatuanin aw ka fak ning lo, chutah van angel le seraphim zongte nen him takin ka leng a, thlarau chona ramah chatuanin beramno kan fak a. Beramno thisen hlu a taksa zongte chuan chatuanin hlim takin chhandamtu chu fakin, lungngaih buaina le hrehawmna tuar tawh lovin chatuanin beramno an fak a. Chatuanin aw ka fak ning lo, chutah van angel Lawmawm khop mai. Lalpan mal min sawm rawh se. Okay. Tunung EP teng kal thum lai-a hih lai van dingah ko pai e. Kikhawm in ah, inntek khangnote pen Pasian in lua kapkap uh hi mawk ai ve. Worship ka bawl uh le amau kapkap uh, ko hun ka zat uh te dai lian. Se. Thangah dan a cuamcuam maw. Hai tutung pen khang a kha pan a i zum a kat ciang i laiteng a na khempeuh a bei hi in ah, zong kipelh kha le hih dah mai diam cih khat zong nei e. Ahi zongin ah ko bang ka tam tawp na ding uh kei le mission teng bang a bei ta ding ka hih ciang uh a, hih lai ang pai tu section khawmpi bang kei a ding bangin ah, hong pai mengmeng kha kei le hahbawl ni ka ci uh hi in, pawlkhat penapi in i zumkang inn sungah kihel ding ahih manin ah, muh laiteng, ngah laiteng, theih laiteng hong kipia hi a, tua ahih man hong na telsiam un cih tua hong gen ning in. Laitui AG pawlpite in ah mi khat pengkawn ah hong koihsak uh ahih manin, AG siapa, Sia Zam, tua khit ciangin Nuam Ngaih Lian, Bawinu Ciau Pan, Go Khan Pau, Ten Kuan, Go Sing, Pi Dim Zang AG, Laitui pan. Kei pen gamlai hi in ah, amah pen Laitui hi in ah, gamlai Laitui ka tupa hi ei. Man hoih tak na zaihsak o Lamthang. A nihna ah Nuam Ngaih Lian, Bawinu Ciau Pan. Singte siapa, Sia Khen No hi ei. Pi Dim Zang AG pawlpi in ah, Reverend Nang Za Mang PAG, Reverend Vung Kap Tuilang, Pa Thang Sian Tuang Bulfek, Reverend Nang Za Mang, Reverend Vung Kap, Sia Na Mang pen mission huh pen zongsang mahmah hi ei. Reverend Vung Kap tupa hi ei. A pu nung a zui, Pasian a it mahmah. Thang Sian Tuang Bulfek, Siamah Zam Ngaih Hau, Tuithang, WM a Hau Boi hi ei. Nungak nawn lo maw? Even Kham Khan Kap, PAG, Sakol lam maw? Reverend Thang Sian Mung, Thangnuai. Reverend Kham Khan Kap, Kapi. Lungdam ei. Reverend Thang Sian Mung, Thangnuai. Reverend Do Sial Thang, inntek siapa. Pa Thang Dot Lang, Vangteh, Hup Assembly OC. Pa Thang Dot Lang, Vangteh. Lungdam mahmah ei. Hup Assembly OC, mi nga khasum hong piaksak. Pa Khup Tuangdung, Tungzang Section Khawmpi pana a khua uh Sia Lal in ah hong piak hi ei. Tungzang zuman a na suansak o. Pa Khup Tuangdung. Pa Khup bel hong pai kei in ah, amah a siapa uh hi ei. Suangzang EAG mi khat. Puan lai, tua teng. Suangzang Emmanuel. Lungdam mahmah ei. Sia Eng Lam Cin Buan. Pa Kim Tun Mang Buan. Bei maw, sa maw, sa. Khai le bei tai le. Tua kong sak ding la hi leh, Jesu bek lampi, lampi khat bek om cih la hi. Hih la tawh Topa min phatna hong nei ning. Khat veivei lah lungdam in kipak ka lampi khat bek om. Kimkhat ten Kha Siangtho ki-uksak, kimkhat ten Kha Siangtho deih kai zel, kimkhat ten Kha Siangtho melchih thei lo. Oh, sian mang lau kha. Keimah in lampi ka hi a, thumna le nuntakna. Kei hong suang loin ka Pa kiang kuamah tung lo. Tua ahih manin na lau kei un, na lunghimawh kei un. Note hong panpih ding ka Kha Siangtho kong sawl hi. Mawhnei mi ta ding suahtakna lampi. Lunggim mi ta ding lametna kongpi. Lungmawhsak a pawlsa a cihsak maitai thei. Khut bengin Topa pahtawi khawm ni ei. Khat veivei lah lungdam in kipak, khat veivei lah lungkian Satan. Kimkhatte lah thuman lo in khangto, kimkhatte lah thuman napi in genthei. Khat veivei lah haksatna thuak lang, khat veivei lah nuam in nuam in. Kimkhatten Kha Siangtho ki-uksak, kimkhatten Kha Siangtho deih kai zel. Oh, sian mang lau kha. Oh, lampi khat bek om. Topa minthanna tang ta hen. La khawng nong sak sese kul lo, itna san luan khawng cici kul lo. Ei, hong pai phei pah tu. Hong en en no pai phei pah, phei pah, phei pah, phei pah. Cement uh tung a lai kia le pai zong kisak kik ding. Hong pai ziahziah unaute, ya, ya. Tawm khat kihal pian vo le, siate, tawm khat kihal pian vo le. Tawm khat na kihal pian vo le. Ok. Hong pai ziahziah pak vo le. Hampha lua hi ziau. Hong pai ziahziah vo. Hua laite khawng hong pai nai kei ve uh, hong paipih lai sin vo. Zuntha khawng kinei lo muang gang buk ahi hua lamate. Yat khiat ding khawng sa zuntha khawng kinei ci. Ngau kap lo, suak pi ci lai. 5000 tung sia hiau, 5000 tung sia hiau. Hei leite 10000 tung sia. Nang thu hi khin hi, nang thu hi khin hi, nangma thu hi khin hi, Jesu. Nang thu hi khin hi, nang thu hi khin hi, nangma thu hi khin hi, Jesu. Nang thu hi khin hi, nang thu hi khin hi, nangma thu hi khin hi, Jesu. Biakpiakna lungtang ah kong ciah hi. Nangma thu hi khin hi. Halleluiah. Hei siahsiah le lo. Na neih kei leh leitawi o, kisik lo ding. Mission a ding sum leitawi mi zawk gen ka thei om nai lo. Khamangthang a ding sum leitawi a zawk gen ka thei om nai lo. Na puak kei leh piakhia o, leitawi o. La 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 la. Nangma thu hi khin hi. It's all about you. Jesu, biakpiakna lungtang ah kong ciah kei. Nangma thu hi khin hi. Nangma thu hi khin hi. La la. Oh, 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 oh. Thu hi khin hi. Nang thu hi khin hi. Nangma thu hi khin hi, Jesu. Nang thu hi khin hi. Nangma thu hi khin hi, Jesu. Nang thu hi khin hi. Nang thu hi khin hi. Nangma thu hi khin hi, Jesu. Lungdam ei le siate. Ei sung panin ah puan, puanten, bombi piak ding a kiging teng khut lang pak sim vua le. Upna. Koi muak kong en de tua, koi muak. A mi khat ai, a mi nih ai zong ci kei ni in ah, ko innkuan min tawh. Tu kum vei ma in ah, Khasim in ah hong piak sawm nung in ah, kei min tawh na ciamteh kei un la, ka pa min tawh na ciamteh un la, Sia Khup Khen Thangte innkuan min tawh teng 50 ci na ciamtehsak lo. Nong sap man vua, hong pia ding hi leng, siaksian hi kei hong sam siau tui dia hi. Nong sap lai ding man vua a ut hi leng, un masa lawmlawm tuan khol keng, ka hun zat nang tam mahmah lel. Hong ciaptehsak ka peuh un. Kha khat in ah teng 5 ta hong puak zawh sawm ning in ah, tu kum vei ma December kha ciang in ah teng 50 hong cit sawm ning in, Ina ka gensa dan ken zong sum bei pen hau mahmah maw. A hong hanciam ding hi. Tua pen ka pa min tawh ni ciapciahsak unla. Siate, upate ina nong phawksak ding uh pen, Sia Khup Khen Thang ina i Tedim siksian ah khatvei na hong sem kik hi cihna tawh, phawkna tawh, lunggulhna tawh ka vaihawm hi lel ina. Hong nusia khin cih bang ahi lo hangin, Tedim siksian ah ka pan zong kum tampi a nasep khak mah bangin, tuni ni 25 ah Reverend Khup Khen Thang Tedim siksian ngabup a dingin a khatvei hong tho kik hi cih hong na ciaptehsak un cih in ciang guai. Ok. A 5000 ta pia zo lo, mission a ding pia zo lo, sia na nei a leh pawl taisan. Ok, ka nung si vo leh. I gen nop tam peuhmah ei. Nasemte samin. Ngaihsak, ngaihsak. Nasemte samin. Tui a dimsak hi. Thanbel guk a om hi. Khesilna bel ahi hi. Pawi ukpipa kiangah suak unla ciamsak un. Pawi ukpipan a ciap leh limsa lua in. Bang hangin inntekpa in a nunungah hawm pan hiam a ci hi. Zawng a lian nihna sungah Topa Jesu in a lamdang bawl masak penpen ahi tui pana lenggah suk a pianna hi. I telsiam hia le? Tuni thu li thu nga bang gen ni na. I tomo siate. Tuki ne ni. A masa penpen ah i gen ding pen a beel. Bang gen masa ding? Bang gen masa ding? Lenggah zu bei maw bei lo? Tua tak ciangin ah Topa Jesu nasep kipan dingin kithawi maw kithawi lo? Nasemte sam maw sam lo? Bang tawisak? Na vekun bang tawisak? Tui tawisak maw tawisak lo? Tui khuk pana tui kitawi in ah khesilna beel ah dimsak ahi ve. A beel i gen masak ding mah bangin beel bangzah pha ci? Tua beel khat sungah galan 20 pan 30 bang ta ding hi ci. Thanbeel pen beel guk na kici in ah hih lai munah Israel ten ah khesil nadinga a zat limlim thanbeel a kici pen suang tawh kibawl ahi ve. Bang tawh kibawl? Bangzah pha? Bangzah pha? Guk pha maw pha lo? Lenggah tui pianna dingin ah lenggah beel kizang maw, khesilna beel kizang? Tua beel pen bangzah pha? Na vekun bangzah pha? Perfect cih kammal pen nambat tawh i gen takteh nambat bangzah hia? Pasian nambat pen bangzah hia? Sagih pen kicinna nambat hia, guk pen kicing nai lo deuh cihna ahi ve leh, hi ni sa hiam? A yang tua thanbeel guk kicing nai lo cih etsakna beel mah pen Jesu in na lamdang bawl nadinga zang hi. Mi muhna nang pen kicinna nei phial kei ta lecin, a kicing lo nuntakna mah mitsuanna hong zang thei Jesu hi. Halleluiah. Maisak halleluiah. Kawlzang ah hong paisuk leteh, bana na sem ding bek zong pen na mel en nai ve, na tun en nai ve, na pilna en nai ve, na ha en nai ve. Kawlpa khong siam kul. Be tua male ci khong kingah lo. Bei hua he. Hai pian kul ahi ve. Thamen sa pi da ci ngah lo. Thamen. Oi. Na hai pian kei leh na pa mau tel lo. Vik setset kul ahi ve. Na ci khawng zong ngo ding hoih pian kul ahi ve. Ei tengin siau leng a ngah lo ding vive ahi ve, kipatna lo a. Kei khawng ka ngah le ci lo. Amau mel en maw en lo? Ngaihsak en maw en lo? Na ha en ahi ve, bang hang hiam cih leh mi a paite pen, "Hello, mingalaba, kuci e," ci-a nuih kul e. Ei dan a bang den kei a cihte pawl kingah lo ahi ve. Ei mite kiang khawng van lei leng, "Nucing van deih na khawl lo." A lei ding teng khawlsak lo. Kawlte kiang pai leng, "Hello, a kuci e, hello, sia e, ba wei mah le, ba to mah le, ba kia la, ba na kisap," cih tak ciangah i lei loh ding nangawn pen kilei kha mawk ahi ve, a mel hoih peuh le maw. Mel en, ha en vel, a tha a nate a bang khempeuh a kicin cianga nang lem ci. Mel khawng hoih kikakin tun hong tom len lan ciang a, a man nang thei lo ahi ve. Tha khawng bang buang simin ah form nei vel lo, bem en an ci khawng. Pipa kilum khuk bang kei ci khawng. Lem lo ahi ve. Tutung ong la leh nunga a lelpa kilai ding hi ta. Pong a kiteh ahi ve. A kifit kei leh kitum kha lo dih lai. Khatvei kitehna ah kifit lo zen ahi ve. Tua teng mai lo dia khatvei suihtuk tawh i lawmpa ong lel lian mawk ahi ve. A kiteh, a ki-en, kifit ei cih ciangah a kila pan ahi ve. Bel sagih ci lo, guk. Mi simna ah kicing ta kei leh zat theih a sawm pen Jesu. Bel, bel, bel. Halleluiah. Tua manin ah i la phuahna ah ka pil man hong tonpih hi lecin kei sang a pil zaw mi tampi om ve. Na hawh, na tha ngah lua na hawh. Tanli Khuado sang ah ka kah lai-in ah Tedim ah lai kiphi ahi ve. Tawng Africa taih, Miau Africa taih, Africa taih, America taih, bang taih, Asia taih, Australia taih ci-a kigelh tak cianga tua Australia pen ken Kawl lai-a gelh thei lo in, tua ka gelh thei loh thaman pen ka tanpai siamah nu-in ah ko lai pen tua a kilem a kisat ahi ve. Mi mai-ah fitfit sangsat ahi ve. Na sa mahmah leh hei lei pan ka tun cil lam uh ahih manin ah ka maizum hi dih ven, tu dong ciang mangngilh thei lo ka hi ve. Australia taih pen ka tanli lai-ah a gelh thei lo a sat a thuak pak ka hi ve. Aussie gam ah nih vei sinsen crusade bawl ding hong kisap takteh, ni khat Melbourne panin ah Adelaide lam, Brisbane lam crusade bawl dinga vanleng tung ka tuan tak cianga ka tuanpih khempeuh Australia mite, ka lenna pen Australia gam. Ka neu lai-a hih gam gelh thei lo a sat thuak pa lah ka hi mawk a. Ka neu lai ka gelh thei lo sat ka thuakna gamah hih pa thugenna ka len theihna singlamteh hang ahi ve leh, singlamteh thu hang ahi ve leh. Vanleng kuan ka tun ma a vanleng tung panin ka pil man hong tonpih hi lecin kei sang a pil zaw mi tampi om ve. Ka siaman hong tonpih hi lecin, ka siaman hong tonpih hi lecin kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo kei lel Topa nong zang. Ka lusep thau nial ka hai nong ding le sa. Khutte lamto sa nong hehpihna gun tui lo. Amen. Nong hehpihna a khum penpen tua gun tui. Amen. Wow, halleluiah. Kei le ka innkuanpihte hong dawnsak hi. Wow. Na lamtote kuaman neng niam zo kei ei Topa aw. Na lamtote kuaman neng, na panpihte kuaman langpan zo lopi. Halleluiah. I vekpi a lungsim khempeuh tawh nong hehpihna gun tui lua. Nong hehpihna a khum penpen tua gun tui. Kei le ka innkuanpihte. Wow. Na lamtote kuaman neng niam zo kei. Amen. Na lamtote kuaman neng niam zo kei. Na panpihte kuaman langpan zo lo. Nong itna tate na maipha lo. Khut beng sia sia, halleluiah. Halleluiah. A kicing lo nambat bel teng mah a zang Jesu hi. Na pil man, na siam man a hong zang ding Jesu hi lo va, pilna siamna bangmah om ta kei leh na kipiakkhiatna tungtawn a hong zang thei Jesu hi. A bel bangzah pha? A bel pen kua pha maw, pha lo? Lei bel hi lo in a suang bel ci ve. Bang hangin a tanglai in a Israel te in a suang bel na zang sese uh hiam cih leh, amau tua suang bel a tui bek siang hi ci. Lei bel a tuite pen sawt le nam thei in a, namsia thei in, tua manin a lei bel pen tui koihna a zang ngei lo in a, tui tawina bek a zang. Ahi zongin a kisil nang, kisil nang nek ding tuite pen suang bel a zatna pen siangtho tawntung ding deihna ahi ve. Tua manin amau khete a sil ding tak cianga, amau vuk gam cih bang hi lo in a, sehnel gam ni in a, vui khuai tak cianga, inn sung lut ding sima khe sil khut sil tua tak ciang a lut thei pan ahi ve. Tua manin a tua amau i khut le khe a sil nang pen lei bel pan a sil khak vawh le amau muhna unclean, siangtho lo. Suang bel pan na sil ciang bek a siang hi thei pan amau i theory ah, amau i ngaihsutna ah. Tua mah bangin a thukham 10 Pasian in a a piak lai in a suang zang a, lei zang lo hi. Amau Israel te in a tua suang pan a a ngah uh thukham bek tawh a kisiang thei hi ci a uh mah bang vua, suang sung pan a a piang tui bek mah tawh kisiang thei hi ci a lametna le ngaihsutna tuamtuam tawh a kisilsiang laitakin, na sianna uh pen a suang a tuite hang hi kei, ka sisan hi cih lah nadinga suang bel sung pana na mawh na maina uh le na sianthona uh pen suang tung pana na ngah uh thukhamte hang hi kei in, ka sisan hang hi cih a lahna in a, tua suang bel, khesilna bel sung pana leng tui a piangsak hi a kici ahi ve. Tua ciangin na mawhna a maina pen, amen, sapat tang zo lua, voksa tang zo lua, sansual pongman kah zo lua hi lo cin a, Jesu sisan hang hi. Beng, beng, beng. Halleluiah. Bang hang ai ta? Jesu sisan hang hi. Amen. Halleluiah. Tua ciang a bel na bang khawng bing pai ding in a, hih suang pek tunga te, tuate, tuate zuih kul hi hong cih khak leh, aw, tuate nel B side hi ei, A side pen sisan hi ei. Amen ci tei ve vua. I mawhna mai lo, i mawhna mai nai lo man nui kawm tei ve vua. Hahluaksak lilia tei ve vua. Halleluiah. Tua man bang ci a, tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan hi ka hauhna le ka damna hi. Tua ciang no nuamsa lua. Lawmte lam thei sawm bawk ei thu gen nuam lai. Tua ciang a bel i man ta hia? Ok. A thumna bel khat gen lai ding. I sa nuam lai hia? I sa nuam lai hia? Tun Grace te idea hong zatpih ding kai ve. Ko pai siang zatpih ding. Tun khat hong pulak ding maw? I tel hia le? A thangahte khut beng ding lo tun. Khangnote ding ding. Khut beng ding awng ding. I ready hia? Zi buang khawng. Thangah le ngah lo bel thei bel lo. Halleluiah. Amen. A hap le amen kituak in tho khat bang hai lai ci. Tu tuai sermon te khawng hong pen Grace pawl bek ka zat tak ciang mi a so sia sia, a diang sia sia, a kilum le sia sia hi ve. Ei kiang bel. Amen ci ve vua, ci thapai kul lai. En vua le. Bel a zat pen bang bel? Suang bel hi maw hi lo? Suang bel zang maw zang lo? Leng bel pen, lengtui bel pen a tamzaw pen Israel ten koi a koih hiam cih leh inn nuai le lei sungah koih ahi ve. Den takteh lenggah tui kong gen takteh gen ang tung leng pak ning ei. Amau lenggah tui pen ei dana tuni umin zing cianga ciam pah hi. Amau pen hih mingla sawmpuai, hih mopawi ah a kizang lengtui belte, lengtui limlim pen a tamzaw pen a hanciam zoten a tate i mopawi ah a kizang ding pen a paten tu kuma koihsak ta ahi ve. Kammal an gen leng khang khat phialphial lei sung amau a sel cip uh ahi ve. Tua power a hawm uh ahi ve. Hoih tak ngaitun. Lenggah tui a piankikna dinga bang hanga lenggah beel sung piang loin tua khesilna beel sung pana Jesu in piangsak hiam cih leh lenggah tui beelte pen lei sung inn nuai-ah mi muh lohna om ahih cianga kizang thei lo. Tua khesilna beelte pen a neu a lian in ah kongkhak a pai tak cianga khesilna a zat ahih tak cianga tua beelte pen Jesu in mu ahih tak cianga a muh loh beelte sanga Jesu in zang nuam zaw. Tua cianga khat hong gen ding, a thangahte ding ding, khut beng ding. Ready maw, ready lo? A dingte Topan kipsak a thupha pia ziahziah ding. Amen. Ready maw, ready lo? Ready maw, ready lo? Hun nunung sungah Topan zat ding beel a zon laitak hi a, bangzah tan lenggah beel manpha hi phial hen, muh loh khawnga a om a leh kizang nawn lo a, kongkhak gei hi ta leh Topa muhna na hawm limlimna ka leh nang ngiatna Topa na hong zang ding hi. Halleluiah. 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 Lenggah beel pen kidawk maw, kidawk lo? Lenggah beel kidawk maw, kidawk lo? Bang beel pen kidawk? Ama koi ah om? Kongkhak e ci ve vua bang, ka khuaveng vua ci bang. Koi ah om? Koi ciang mi kim in mu maw, mu lo? Halleluiah. Lenggah beel zong hawm maw, hawm lo? Tua tak ciangin a khesilna beel zong hawm maw, hawm lo? Lenggah beel zong hawm maw, hawm lo? Khesilna beel zong hawm maw, hawm lo? A hawm khempeuh kizang lo va, Jesu muhte kizang hi. Halleluiah. Halleluiah. Na hawm veve Jesu muhna hawm ta in. Hey, ha, amen. Praise the Lord. Wa ni a thupi ai ve. Amen. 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 Topa muhna na hawm ni thupi. Praise the Lord. Lai Siangtho sang khawng man Mangpa khawng pa khawng siam sim zezen in hawm mel lo. Hun kipiak khawng bek cianga biakinn a dawk cih khawng Topan zang lo. Hi le sang na. Lai Siangtho sang khawng man, Yangon lam khawng sang man, a pai cil bang Yangon a pai. Hong cia ta yau. Hua sim a kaih ni khawng bek kimu. Tuate Topan zang lo ai ve. Ahihna bangbang tawh hawm khiukheu ta leh kongkhak gei-ah a dawk den kei ve, Topan a zang te. Halleluiah. Okay. Khat thangpang ning hi lai munah. Beel pen khesilna beel munah kongkhak gei-ah om ai ve. Koi gei-ah om? Hoih tak ngai aw. En i kikhop cianga thupi i sak pen kuate hiam cih leh pulpit tunga hiah music sian teng, lamaka hiah Sia Biak Liante khong en, eng inah amau dan hi nuam hi ve. Zong man mah tua ding mah hi ve. Ahi hang kongkhak gei-a khesilna beel banga a sa nasep bekbek zong Topan hong zang thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei ka omna mun pulpit tung tung lo pe ka pa zong kideih lo cih khong thanem nang om lo. Na omna munah Topan hong mu peuh leh mipite omna, pawisinte omna mun pan lenggah tui piang lo a, kongkhak gei pan piang lel hi. Na pawlpi sungah a sia pen, a minthang pen, a pil pen, a siam pente tungtawn a Kha Siangtho kibawh ding hi lo. A hawm penpente sangah Topan na sem ding hi. Ka hawm zi lo len, ka hawm veve. Ka hawm veve. Topa muhna ka hawm ding hi. Mi muhna hawm, hawm pen sumna lianpi hi. Khasum piak khol lo in min phaute ciah kikkik hi. Tel maw tel lo? Okay. A beel vai tua ciang hi ta. Tua ciang hoih beksak ta ni maw? I pai ding tam lo lai. A tui I za nuam na? I za nuam hia? Hih pen tuikhuk ci ni maw? Boih nang nong hu diang ka te ve le. Hampha lua kei tawh ding khawm kha ding. Na khiat leh kikiu di ziau dah hampha. Kei maw tua lai hai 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 hai. Africa gam pan ci dah. Ai maw leh. Tu a tui gen ding bang gen ding. A tui ci maw leh. A tui pen. Khesilna beel zong a tui om mawm nawn lo. Tua hi ciangin nasemten tui khai kul. Hih hun lai-a tuikhuk i cihte pen a thuk ding dan le a lauhuai ding dan le a hamsat ding dan pen gen nawn kei ni, hing gen ziau ning ei. Abraham-te, Isaac-te in zong tuikhuk a tawh ding tak ciangin ah nasem pen mi 400 kim bek a nih uh tak ciang tuikhuk a kito ngam pan ahi ve. Khatna a tawh zong hamsa, nihna ah tuikhuk a kitawh khit tak ciangin min kisut ahih tak ciangin u le nau bawng hauh kul, min hong kuan ngam loh dingin bawng a tam kul ahi ve. Tuikhuk limlim pen a thuk mahmah nam hi in ah, tua nasemte lenggahzu tawh a buai ding kim lai, lenggahzu bei ah a buai ding kim lai pen tuikhai a buai dihdih ahi ve. Bang khai a buai dihdih? Amau buaipih ding pen lenggahzu maw tui? Hong dawng ve vua, lenggahzu maw tui? A kisam pen tui maw lenggahzu? A buaipih ding pen tui maw lenggahzu? A kisam pen tui maw lenggahzu? A buaipih ding pen tui maw lenggahzu? Jesu sawl pen lenggah tui khai ding maw tui khai ding? Ei kisap kisem kha maw kisem kha lo? Khat veivei takte Topa nasepna a kici pen ei ngaihsutna tawh a kikaih vet lo teng Topa in hong semsak thei. Mang photphot leng na lamdang piang hi. Ka neu lai-a, tan 7 khong ka gah lai-a, ko ka unau vua an ne, unau giat pha, a khat kiko. Zo a khat hi cia khong pha hi na. I unau a kituak takin en leng a bei ahi ve. I neng mah a. Tua mehlim nek ni-ah an ne dia kithawi tu kei kai ke. Mualbemte nudim tun dakdung ling suateng penet esite. Tuang pai. Sike khaina om hia? Om mai ngei ci. Aw, om maw, Topa sawlna tawh kituak lian ei leh na om leh hoih bel ei ci. Ai a nudim ka cih leh tai o ci. An na kim lai tai o. Kal tung ci dai lo. Nudim a koi ci ta ne ci. Tai o khai ci. A kua tai ing maw ci. Na innsung teng a tai kakawi, tai kakawi, tai kakawi o ci. Nudim kei an neng hi veng ci, tai o ci. Nudim kei an neng hi veng ci, tai o. Nudim tai o, tai, tai. A tawpna ah a koi teng tai, innsung teng tai o ci. Tai. Tai kei, tai kangkang kei, tua lai bang tua sang gawng zaw maw. Vial nga bang man ta. Nudim tai o. Vial 10 bang man ta. Nudim tai o. A vial 100 bang tai kei. A poi zaw pen a kitai zo lo hi lo. Ka sanggamte in hong ngak lua maw, an na nene. Amau pen sanggampa om lo, mi khat kiam tuam, a sa tam ne tuam cin lawm den. Na nene maw, kei zong ka tai kawmkawm a na kisei pok dan ciang suak dong kei. Kei nu na koihsak ve hua, ai bang ngaihna le, um ai bang na le. Na kisei ta le. Ni le mang. Suak tawte. Ka tai kawmkawm a hang kawmkawm kai ve. Kei pen hun zat kawmkawm a hang kawmkawm. Tulai pek a kei a hang kawmkawm khin ta. Lawmte an nene maw kei, kei taitai. An na nene kei taitai. Nudim in tawl lei ta maw ci, tawl tei ta. Khawl ta uh le ci. Kei khawl ta. Ka sanggamte zong an kham lian, an bei meh bei a tui bei et diam nawn ngiat lo. Kuang teng siang kiukiu. Sanggam teng mudah lua hi ta. Nudim kiangah ai vai sungah le ka cih leh tua na taitai maw khai. Tan 7 kah pan kei tua lai-a tua na taitai teng maw khai. Na theih nop leh nang ni khat ni ciang Topa'n hong lamto ving in ah, leitung bup kimvel a Pasian thu suah tatai, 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 tatai. Halleluiah. Halleluiah. Ka zan 7 lai-a thupiang ahi tua pen. Topa'n tun a ban a ban a hong mu toto sak ta. Ka tai kal a, a na nenete mau tu dong ciang Kawlpi ah tu keih kaih lai. Kei a taitai pa tu dong ciang taitai suak. Hong hazak kin la khut beng lel sin. Beng, beng, beng. Halleluiah. An nek le tai kisai maw kisai lo? An nek le tai kisai maw kisai lo? Tui tawi le lenggahzu kisam kisai maw kisai lo? Kisai ta kei le Topa sawl bang peuh leng kilawhcing hi. Khut beng, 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 beng. Ai ko le. Leng tui tawi maw tui tawi? Leng tui tawi maw tui tawi? Koi lai mun pan tawi? Tuikhuk pan ci maw le? Na tui bel tawh khai le bawi. Khai to he. Siam lua. Tui khai maw khai lo? Lei bel ai ve hi pen. Hi pen tuikhuk. Lei sungah om hi pen lei bel. Tui khai maw khai lo? Khai maw khai lo? Khai maw khai ve. Ka van puak ding khat mangngilh mawk ding ei guai. Tui tawi maw tawi lo? Tawi maw tawi lo? Tun hi a tui tawi pen. Amah hong pai in ah khesilhna bel sungah sum ahi ve. Koi ah sum? Koi ah sum? Lenggahzu a piang nai na. Tua le bang hun a piang? Bang hun a piang lenggahzu? A pian ciang e. A pian ciang piang maw? Huang hak bilbel mai le a pian ciang piang. Na nu le na pate pil teutau mah tawi. Tuikhuk pan khai maw khai lo? Kong khak kei a tuibel sungah khesilhna bel sung khia maw khia lo? Sung maw sung lo? A piang nai na. Piang nai na. Jesu a khawlna. Hei, gim lo mahmah na zet tua ta ci phot ni tun kei ta huan ci ne ci na. Tua tui suak bo ci ve. Suak lo bo. Tui suak bo. Suaksak maw suaksak lo? Ok, lam nai pe bo tawm cak. Tui suak maw suak lo? Tui koi ah om? Tua takte koi ah om? Bang a pua? Khesilhna bel a ci tei ve vua. Ka nungzui sin vua, bang le bang hi leh. I tam ngei muai hang. Ahi cipi hi hang. Tui koi ah om? Bang phel kha ia hiam tuikhuk a ci hi pen gentehna hi ven. A koi bang, a koi ci bang lela maw? Tui koi ah om? Tua takte khai maw khai lo? Koi ah om tun? Tua takte suak khia maw suak khia lo? Koi ah om? Man dep. Bang e? Kam sungah e bang kam. Hai sungah ci vo. Bang kam sungah hiam? Nek bebek, nek bebek, nek bebek. Tui koi ah om? Tui koi ah om? Tuikhuk sungah ci vo le. Tua takte koi ah om? Khesilhna bel sungah ci vo. Khatna koi ah om? Nihna koi ah om? Thumna koi ah om? Khatna koi ah om? Nihna koi ah om? Thumna koi ah om? Khatvei lai gen dekdek ta a phi. Khatna koi ah om? Nihna koi ah om? Thumna koi ah om? Tui om nading pen hai sung sang koi lai zai zaw? Koi lai zai zaw? Khesilhna bel sang koi lai zai zaw? Tui om nading pen hai sangin koi lai mun zai zaw? Khesilhna bel sang koi lai mun zai zaw? Tui om nading mun pen khesilhna bel sangin koi lai mun? Tuikhuk sang koi lai bel toi zaw? Tuikhuk sangin bang bel toi zaw? Khesilhna bel sangin koi lai mun toi zaw? Tui om nadingin ah tuikhuk zai pen maw zai pen lo? A koi lai toi zaw? A koi lai neu zaw lai? Koi lai nuam zaw ding? A tui bang hi leh teh koi lai mun nuam zaw ding? A thanga teng ding ding khut beng ding, ready maw, ready lo? Kigen nai kei, kigen nai, kigen nai. Kigen nai lo, bia tin sawm kei ci ma koi ci na. Ready maw, ready lo? Ready maw, ready lo? A tui om nadingin hai sung le khesilhna bel sang koi lai mun nuam zaw ding? Hai sung sang koi lai mun zai zaw? Leiteng sang koi lai mun zai zaw? Koi lai mun toi zaw? Koi lai mun toi zaw lailai? Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Nang hong kineu bawl semsem, nang lenggahzu piang semsem. Topa, misi na lenga hun zang dinga a kiphal lo pa hi mawk veng e. Ka omna mun toi semsem tawh kibang. Topa tawh, Topa tawh kilai. Singlamteh phungah ka kah ngelhngelh laitakin Topa in hih la hong pia hi ve. Ka maingalna, ka masuan ding khut sung bangmah nei kei. Leitung pilna le siamnate kicinna nei kei. Mite bangin hauhna lenna, hoihna le minthanna, suan le muan ding ka neih loh hang ka nuntak kong pia hi Topa. Ka oih zai la, ka oih zai la, ka lel thute Topa sathau ni law. Khuaizu bangin kong sak inla, an bang limsak, an bang limsak aw. Mite in up zawh nadingin, nau bang hong san zawh nadingin Topa aw. Nang ompihna, nong tonpihna tamveipi zong ci keng. Khatvei bek hong ompih in hong kilangsak in Topa. Khutte lamto sa in lawhcinna le, lawhcinna le Topa nang a hi e. Vangliatna. Halleluiah. Kha Siangtho aw, kei hong zang in. Tai tampi hong paipih in aw. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna. Lungmawl penpen naupang khat lel. Lungmawl penpen naupang khat lel. Topa kei nong teel se. Kei nong teel se. Hauhna minthang na teel sangin manpha zaw sa. Manpha zaw sa ing. Ze-etna pan ka puk lohna. Topa kei hong kem in. Ka masuan le ka zikvaite nangma khut sung nei Topa aw. Na sia le tong bangin. He. I awte sang khan in lawhcinna le, lawhcinna le Topa nang a hi e. Amen. Kei hong panpih in aw Topa aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in. Amen. Halleluiah. Amen. Khut beng sia sia ni, halleluiah. Pawlkhatte in i la phuakte thuk luan tel thei lo in ah, naupang penpen, lungmawl penpen cih khawng ciangah nupi papite sak theih loh ding tuat kha. Ken i ka, halleluiah. A nihna ah tui tawh kisai ah, hih lenggah pen, hih tui pen bang hun a lenggah zu suak hiam cih leh, kipia in a dawn ciang ahi. Kipia in a dawn ciang. Tuikhuk sungah lenggah tui nai lo. Khesilna beel ah lenggah tui nai lo. Hai pana a kidawn ciang, keima tawisa hi, keima khaisa hi, kei le ken kon bekin dawn ning ci lo in ah, pawi ukpipa a dawnsak cianga lengtui piang hi. Tuni-a na piakkhiatte pen sum hi a, na piakkhiat thaman hangin na sumte pen sum hi nawn lo, thupha hi ta. Sum thupha hi ta. Tui hi napi in a piak tak ciangin ah lenggahsu piang hi. Tuni a mission a ding a na piakte pen tul 50, 5000 la hi. A yang a sawt loin tai inn piang ding hi. Mawtaw piang ding hi. Cycle piang ding hi. Golzak thupha piang ding hi. Halleluiah. A piang veve ding na kisik kik leh pia phapha lai in. A piang dingte na hawmthawh sawm a leh piak pehpeh lai le in. Tu dong sang khat pehpeh ngai aw, hong tak ngai aw. Tua lai theihna le luat kul kei. Tua la phuakpa pen Australia mi na. U Pum, na la phuah minthang tak hi. Na la phuah sang khat bekbek maw, ka khuasung vuah, ka veng vuah, Tahan i cih pen Kawlpi a dingah khuapi pen ka RTC ka khua khawngsa a ka hut zaw hi na. Tahan khuasung nangawn ah na la kihong siahsiah hi. Ngak minthang mawk kei ka cih leh, lawmpa lungdam lua, sia si kei mah na hia ci. Hi mai ngei ci video call lian hong mu lian, siapa nang nuam hi ngei, nang liang takin ah na upipi ten ka la na za khan minthang ci lailai, nuam lua hi siapa, ka la nong za khaksak man lungdam lua ing, na niangtui man ding teng nga ci ni aw ci. Niangtui man teng nga. CK Khai niangtui man teng nga. Niangtui man ci na 2500 ci hong hi lo. Kei a pen. Kei niangtui man tua sa hi ci. A tua zan khat bek na la hoih lua ei ci. I pau suk ziau pen teng nga leng tu maw. Zan khat bekbek pen teng nga hi ziau, zan nih bekbek hi leh teng 10. Aw nga zek la khut beng lel sin. Na piakkhiatna ka le thupha om a ci nuam hi ve. Hoih ta ngai. Tui pia in ah lenggah zo sawm a suak lo. A tui tawh kisai i khumna dingin a thuthumna ah sawm a suak lo. Sawm a suak lo. Hoih ta ngai. Sawm a suak lo. Sawm a suak lo. Tun hih lai-ah a piak pen tawi sam ve hi, khai lo. Khai, khai, khai lo. Khai zo mah tawh. Na tha hat na le. Na tha hat na le, okay. Hih a i sungah lenggah zo piang lo, piang lo. Hoih ta ngai. Hoih ta ngai. Hoih ta ngai. Hoih ta ngai. A thangate ding ding ready maw, ready lo? Kiging bek ready nai lo kei. Hai sungah pen lenggah zo piang maw, piang lo? Ahi a piakkhiat bek lenggah zo piang le a kilawm kim lai pen. Ahi bek piang lo in a tua. Ahi a khesilna beu sungah tui khempeuh piang mawk ahi ve. A piakkhiat uh hai khat bek lenggah zu a piang pen bel dim. Bel khempeuh a tui khempeuh lenggah zu piang. A piak pen tawm bek lenggah zu a piang pen a vek a. Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Tel maw tel lo? Hoih ta ngai. Tua ciang a. Ready maw, ready lo? Ready maw, ready lo? Wi-Fi i cih sa ngei na. Hia Wi-Fi om maw, om lo? Hi lo ve, a gentehna e, om ci maw, om lo? Bang kipelsakna nei maw? Lai huan nang pai ding sa maw lai sa. Hia Wi-Fi om ci maw, om lo? Na phone pen khau ta zap kul na. A zap kul na. Hih lai-a net pen nang hih lai munah net zang maw, zang lo? Hih lai-ah pen zang maw, zang lo? Huih lakah kizom maw, kizom lo? Kizom maw, kizom lo? Hih lai-ah lenggah zu pen hih lai bang hang piang hiam cih leh, leitungah Wi-Fi a zang masa penpen Elon Musk lo, Jesu ahi ve, khut beng, halleluiah. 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 Siamman hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, Topa kei kei zong Nathaniel u ding a cite hong pai phei vo, khangnote hong sam ing ei. A sia mahmah Zogam sung panin Topa'n hong teel ding hi. Ka hoih man hong tonpih hi lecin. Ka hoih man hong tonpih hi lecin. Kei sang a hoih zaw mi tampi om ve. Ka hauh man hong tonpih hi lecin. Ka hauh man hong tonpih hi lecin. Kei sang a hau zaw mi tampi om ve. Mite muhna zahtak cing lo. Mite muhna zahtak cing lo. Kei lo Topa. Ka lusa thau deuh khai nong dim letsak. Halleluiah. Nong hehpihna gun tui lua. Nong hehpihna gun tui lua. A kum penpen tua gun tui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah ning niam zo kei. Na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na pai A diakdiakin a khangnote, tuni-in ah i lawm i gualte sang kah ziahziah mate. Mite sang hoih zuan ziahziah, khuapi zuan ziahziah. Ei hileh Zogam a cian lai. Thanem ken aw. Ei sung pan Topa'n Nathaniel mu nuam hi. A kisia Kana sung panin Topa'n Nathaniel telkhiat mah bangin Zomite sungah Topa'n Nathaniel tel nuam hi. Nute pate aw, lungkia ken aw, na tate sang hoihna na kahsak zawh loh a, Nathaniel bang Topa'n hong telsak ding hi. I awte khakkhia in, i awte sang kha ding kiamna nei khawm ziahziah ni e. Hong tonpih hi lecin kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei Lal Topa nong zang. Ka lusa thau nil ka hai nong dim le sa. Ka hoih man hong tonpih hi lecin. Ka hoih man hong tonpih hi lecin kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man hong tonpih hi lecin kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei Lal Topa nong zang. Ka lusa thau nil ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna, nong hehpihna a khum penpen tua gun tui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah ning niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate nong mai. Halleluiah. Aw, tuni-in ah na tate Nathaniel bang hong teel hong zatsak ta in. A kiamna tate nuntakna Topa hong lawngdam ta in. Hong zatsak ta in. Pawlpi a ding thupha hi ta un. Khua le tui a ding thupha hi ta un. Praise the Lord. Jesu min tawh thupha pian thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Nong hehpihna gun tui lua, a khum penpen tua gun tui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah Kuaman nei niam zo kei, ka panpihte kuaman langpan zo lo. Nung-itna tate na maipha nong ngahsak. Lunghehpihna, lunghehpihna. I vekin mangpha man ni ei leh. Oh, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na lamtote kuaman nei niam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nung-itna tate na maipha nong ngahsak. Yeah. Nong hehpihna khut a khup penpen, kei le ka innkuanpihte. Amen. Na lamtote kuaman nei niam zo kei e. Na lamtote kuaman nei niam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nung-itna tate na maipha nong hehpihna, nong hehpihna, nong hehpihna. A khup penpen tua kumtui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na lamtote kuaman nei niam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nung-itna tate na mai, nong hehpihna khut tui nuam. I vekin mangpha man ei, kua ci-in kipu kik ni. Na lamtote kuaman nei niam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nung-itna tate na maipha nong ngahsak. Na lamtote kuaman nei niam zo kei, na panpihte kuaman langpan zo lo. Nung-itna tate na maipha nong ngahsak.